Tho ṭhan ha maw? Ha, tuzing zong damnak a kan pe i thangṭhatnak hmun ah a kan chuahpitu, damnak lam a kan hruaitu Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawi Khrih min nan kut kan in tlaih dih hna. Si ahcun thil dang kan van thanh hlan ah midonnak kan van tuah ta lai. Khrihfabu dang in khua dang in a kan puhpi min um si ahcun zaangfahnak tein van kan dirpiak ta u law tonnak te kan van tuah ta lai. Si kan um rua lo. Kan lawm. Um, slide ka man kal hlan ah khika lost and found kan chiahmi hika hika inn ka hram te i hrawl te kan chiahmi pawl kha a van khat ngai cang, a liam ngai cang le zaangfahnak te nu le pa zong nih khan nan fale nih Bible an philhmi, an angki, an zal an philhmi pawl kha an angki hna an philh tawn i zaangfahnak tein rak kan hlampiak u timi te kha zaangfah kan nawl hna. Tu hi EP Reverend John Satheng Malay ah CBCUSA mission rian in a tlawn lio te a si. Nan thlacamnak ah rak kan telpiak te u timi te kha cah ka van duh hna. Bawipa nih rem ti si ahcun hmaizarh atu ra laimi razah chung hi a tlung ding si. Pangpar kan hlutu hi Ceubawi nu le pa Pu Ni Hmung le Pi Dawt Zi kum 30 le kum nga ṭhitum camtuak lunglawmhnak le Pi Dawt Zi chuahcem lunglawmhnak ah an kan Pathian sin an langhtermi si. A pahnihnak hi hika Ṭhalei Cuai nih a nu Pi Hniar Ṭiak a kan liamtak in kum li a tlin philh lonak caah pangpar a kan hlutpi si timi ka thanh kan duh i pangpar kan hlutu chungkhar hna Bawipa nih lam hruai hna seh, damnak hin umpi hna selaw thluachuan chap chin ko hna seh timi kha chim kan van duh. Ngaihchiatnak Niger ah John ni ah thawngpang kan theihmi state dang i khuasami hika Pu Cung Nawl i a chuahpi a u a simi Siamaci Ngun Pen nih Kawlram ah kan liamtak ti thawng kan theih. Khrihfabu nih na ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna i thla kan in campiak hna. Bawipa tu nih ṭha bik in hnem ko hna seh timi te kha hika hmun ah chim kan van duh. Tukum 2026 Israel tlawnnak Holy Land Tour kan tuah rih lai. Naicem EC meeting ah ka van khiahmi a si i hihi kal a duhmi nan um si ahcun ti a si. Kal duhmi nan um si ahcun min pek khawh si. Min peknak min peknak cu siam hika kan admin simi Ruth Ma Ruth sin le Reverend Van Tha Kam Thang sinah min pek a si lai. Min pek a donghnak khi hmaithla ni 28 thla dongh ah khin si lai. Cun a kalnak ding ah a dih ding hi mah tein i rin si lai i thonga hrawnghrang hi a kal balmi nih an van tuak tikah thonga hrawng hi dih ding dawh a si. Le thonga nak tlawm deuh tam deuh zong dih kho, tlawm deuh zong dih kho, sihmanhsehlaw thonga hrawng kha rin hau lai tinak kha hika thanh chung kan in duh hna. Min pek tikah chuah ni cun nan min tling tein min hi mithum nan a neimi nan um caah khan ti nan ID ning te khan min kha nan kan pek piak lai timi zong kha ka hmun ah sawm le ca kan van duhmi si. A caan naih tuk i i let le van i timhtuah kha tlawmpal te i laklawhnak um tawn caah khan atu te khan kal a duhmi nih khan cun nan innchungkhar cio ah khan meeting rak tuah u law tuan deuh te ah tlamtling tein min rak kan pek piak te u. Kan hnulei zarh ah kan Lieutenant Governor Micah Beckwith a kan leng i a kan len lawng si loin thawngṭha a kan chimh. Thawngṭha chim khawh zong khan inn cungah tlawmpal te biaruahnak hawikomhnak kan nei i a chimmi cu hika pulpit a phak hnu hrawnghrang ah khan khan i a chimmi kha a van i tim chom. Praise and worship ka van sak hrawnghrang ah khan zeitimaw a lung aa thlen dawh a si. Le ka van i thawh ah hin zeidah ka chim lai ti kaa fiang tuk lo ti sihmanhsehlaw Bawipa nih rianṭuan i Bawipa thawngin kan mipem hna kannih caah a ṭha takmi thawngṭha kan chimh tiah keimah nih cun ka ruah i amah chimmi lawng si loin holh let zong kha a thiam taktak le sia vancung zong kan lawm timi kha chim ka van duh. Le thawngṭha kan chimmi kha hika ve ah online kan tar bantuk khan a title te zong van zoh u law Religious Liberty and Freedom ti si. Mipem tampi nih hin kan ruah setset lo si ah khan cun ol tuk in ruat huaha lo hin khuasak fawite le American missionary nih Khrihfa an kan center i thlarau tefa kan si i cun amah ram lila ah kannih te pawl kan phak khawhmi hi kan van ṭha van ṭhat lawng si loin Pathian nih a kan dawt hringhran timi te kha van nolh ṭhan ka duh. I hi kong he pehtlai in bia ka van ruah i a chimmi pakhat te cu zapi sinah thanh dingah thanh ding ai ka ruah i hika nan pem rawraw si ahhin cun Mirang holh thiam hi i zuam bak ko ti ka si. Le kan nu le kan pa a cheu upat hnu phami tampi nan um. Le a cheu cu nan i zuam ngaingai. Class zong nan kai, Chin Center an rak tuahmi a phunphun nanmah te khan nan i virh khawh i a ca a dihlak nan rel khawh lo zongah cakuat tete rami khi nan i khi khi theih khawhnak khi cu khi nanmah te khan nan cawng le kan kan fak ngai hna pumpak in le mah kha aho paoh nih kan rian si aho paoh kan rian si fawn ti khan ka ruah i Mirang holh kan thiam lo ahcun hika le thil sining kha tampi kha kan ti khawh tluk hin kan cawng kho hnga lo i Rom ram na kal ahcun Rom bantuk nan um hau ti si i kan i le bang cu kan vanṭhatnak cu Khrihfa ram ah Khrihfa a si ai timi hna nih kan rak phak tikah tampi kha kan i hrawm khawhnak thil tampi kan nunzia le holh le dangdang cu phun dang si kan cawn chom hau ko sihmanhsehlaw kan cawn a herhmi bak simi kan cawn lo i cun hika a biapi tein ram sinak a la cangmi hrimhrim nih khan cun hika ram sinak US citizen si cangmi nih khan cun kan tuah ding ṭuanvo tampi kan nei fawn. Kum hlun zong ah thanh lengmang local election hme tete si zong ah school board hei ti bantuk cun president election cu chim hau lo ti kha bantuk ah khan citizen si cangmi nih khan cun vote pek te hna kan rian ngan bik si timi zong kha van nawh ṭhan le van chim chih kan duh ko. Cun biapi tein citizen a si cangmi nih hihi Pledge of Allegiance timi hi kan i baihat bak hau. Le driver license la kan timi kan ciah bantuk bak hin nan ciah a si ahcun chikkhat te nan thiam lai. Driver license hi voi 20 a phimi ka theih bal hna. Zero license ngah an duh tuk ca khan si. Le an teima ve hrat le an ngah hrimhrim. Nikhat khat ahcun an ngah ko. Cucaah cun citizen a si cangmi nih US passport te a kai tlaih ve timi nih hin cun hi hi cu kan i baihat bak hau. Basketball kan kal kan game kan kal ah siseh, speedway i race car kan zoh ah siseh, a hmasa bik ah hihi an kan rel an kan relpi le kan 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 i baihat bak hau. Kan rian zong si timi te kha van tenh chih ka duh. Thlacamnak tu thla chung kha kan hnulei ah thla thawkka tein kan thanh lengmang i ministry kip le department kip in nikhan nu khat thlacamnak kha tuah. A tam deuh cu kan lim cang i atu pakhat pahnih te kan tang. Cu hlan atu voi khatnak kan tuah si kum hlun kan tuah bal lo i mah bantuk hi. Sanain minung kha duhning tluk cu kan chuak kho tuk lo. Sihmanhsehlaw a voi hnihnak kan van tuah tikah cun minung cu tampi kan tling lai ti ka zumh i teima rih ko si timi zong kha hika hmun ah van nolh ṭhan kan duh. Kan tuah bal lomi te auditor training tuah kan tim. Le kan tuah duhnak a chan cu atu hin auditor minung paruk kan nei hna i PTL Sui nih a kan hruai i minung paruk kan si. Cu hlan zongah a rak ṭuan balmi kha kum khat hrawng ma ṭuan hin an i phuak, an rian dangdang bawiba chungkhar cio a si caah le tutan zongah hin nau a kan neih takmi hi ti bantuk pakhat khat dam lo caan ah khan kan chambau ngai. Cucaah cun a thiam ciami lawng kawl si ti loin kanmah chung hrimhrim in auditor training hi tuah usilaw a huammi caan pe khomi Khrihfabu ca volunteer a duhmi nih khan mino kan nau le tampi nih kan nu le kan pa hna telin min rak pe u law training ṭha tein kan in pek hna lai. Kha training a chuak bakmi nih khan cun Khrihfabu ah khan ṭha takin caan pek le volunteer kha minung kan herh lio caan te si. Cucaah cun biapi tein kan in sawm hna. Min pe duhmi nih bookkeeper sinah khan min rak pe u law minung zoh in a caan kha zeitik ah training kan thawk lai timi te kha kan thanh ṭhan te lai. Ka te kha zaangfahnak tein a si khomi nih cun min rak pe u timi te kha nolh ṭhan kan duh. Men ministry pumh tuzan lei um lai. Kan pale vialte kan in sawm hna. Cun a tangcem kan van ṭialmi hi pumh lio ah nau hnuh dihmi vialte, kan nule vialte, nau no neimi, kan pulpit a hnulei green room ah khin nau hnuh dinhnak kan tuah i innka khar khawh si. Cucaah cun nau no nei lomi nih khan cun khika room te ah khan rak kan kalpiak hau law minung pakhat pahnih kan um si ahcun an luh duh lai lo caah khan ka zaangfahnak te nau nei mi nau nei hnuk din diomi paoh nih khan hika room te na kan hman piak lai timi te kha donghnak ah van than kan duhmi si. Tampi ka lawm. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi Pathian hmasa bik ah min thangṭha ko seh. Siaherhnak taktak tak he thawng a kan thanhpiaktu kan secretary cung zungah lunglawmhnak tampi kan nei. Vei khan nan van hmu maw? Membership orientation kan kuatmi hna kha. AV team lei. Nizan ah membership orientation a kaimi an um caah khan theihternak kan van tuah ta lai ka timi si. Nan hmuh lo ahcun poi lo. Vai ah nan van hmuh si le hnu zong kan van chim ṭhan te lai. Nauthar thlacamnak ka van dir ṭhan te lai kha tik zong kan van ti te ko lai mu. Rak rak ka kawl piak ko kan kuat ko hna kha. Seh kai lawm tuk si ahcun nupa hna Bawipa ṭha zarhkhat chung kan rianṭuannak kan um kan kalnak kan tlonlennak cio ah Bawipa nih him te kan kilven i tuzing tuchun ni zong hi nikhua cu a kik ngaingai na tein Bawipa thawng in hi vialte minung amah thangṭhat dingah nan rak chuah khawh caah hin pakhatnak ah Bawipa cungah kan i lawm i pahnihnak ah nan zapi cung kan i lawm tuk ti kha hika van chim ta ka duhmi si. Cucu a dir kho paoh kan dir hna lai i Baibal cacang Siamah Toikun nih zarhchiar te zah dingah kan thlahpiak mi te kha kan hun rel ṭi hna lai i Job dal nga caang 17 tein ka ti hna lai mu. Job dal nga caang 17 cun kan rel ṭi hna lai tawi te thazaang peknak kha hun chim ta te lai. Kha kan i kan i ready ahcun kan rel ṭi hna lai. Job dal nga caang 17 Zohhmanh, Pathian nih a chimhhrinmi cu lunglawmmi an si. Cucaah Lianngan Bik chimhhrinnak cu zeirel loin um hlah. Nulepa hna Job nih a tonmi nan theih kan theih dih. A hawipa Eliphaz nih mei hi a chimhmi a si. A donghnak ahcun Bawipa nih thiam a coh kha nan zapi te kan theih dih. Job hi a chimhhrinnak hi Bawipa Eliphaz nih Job a hei puhmi hi a hmaan lo na tein hi a chimmi cu a hmaanmi si. A puhmi cu a si. Sualnak na tuah ruangah dawk Bawipa nih an chimhhrin ko cu tiah a ti natein Job cu sualnak tuah ruangah si loin a din tuk ruang tu ah Bawipa sinin a tonmi tu khi a si. Cuah Eliphaz nih a puhmi a palh, a hmaan lo, asinatein a chimmi cu a hmaan. Bawipa nih chimhhrin kan ton tikah hin i lawmh ding a si. Lianngan Bik nih chimhhrin kan ton tikah hin i lawmh ding a si. Hihi a hmaan ti ka tinak cu Hebrew dal 12nak ah Hebrew caṭialtu pa nih mah hi cacang hi a lak ṭhan i ka fapa Bawipa nih an chimhhrin tikah zeirel loin um hlah, an sik tikah na lungdong hlah. Zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi hna cu dan a tat tawn hna i fa i a cohlanmi hna cu a chimhhrin tawn hna tiah pei um kha ti si. Nihin chun ah hin Bawipa chimhhrinnak nai hrawnghrang ka tong ko rua ee ti i a ruatmi nan um si ahcun pakhatnak ah thachiat lo ding. Zeiruangah Hebrew caṭialtu pa nih a hon pehmi hawi hna ahcun hi vawleicung hi a kan hringtu kan pale hna hmanh nih caan tawite an hmuh khawhmi chungah kan ca i a ṭha dingmi an ruahmi um ahcun an kan chimhhrin tawn va si kaw an daw tuktu vancung ummi na pa nih cun an chimhhrin tikah hin an chimhhrin tikah hin a fa na si ca pei an chimhhrinmi si cu aho nih dah lakfa cu a chimhhrin bal hna? Cucaah chimhhrinnak na nunnak na ton lo ahcun lakfa na si bia tu ka si hnga i chimhhrinnak na tonmi tu cu fa sinak a ngeimi na si caah hin thachiat ding si lo i lawmh dingmi tu a si ti khi thazaang a kan pekmi si. Sualnak kan tuah tikah hin Bawipa nih a kan chimhhrin tawn. Tu zongah tu chun i dirmi ah hin sualnak chung i nai hnim ruangah Bawipa nih chimhhrinnak a tongmi na um kho men. Pakhatnak ah cu nih cun na than chiatter hlah seh. Pahnihnak ah chimhhrin ton si ahcun na sual i ngaichih fawn tuah. Cucu tuchun i Sayamah Doi a kan thimpimi Job dal nga caang 17 nak Pathian nih chimhhrinhmi cu milunglawm an si. Cucaah lianngan bik chimhhrinnak kha zeirel lo in um hlah. An chimhhrin lengmang tikah zeirel lo na um sual belte si ahcun kan senior pastor nih a kan chimh cang kha liang bengh kha na theih duh lo si si ahcun donghnak ahcun fak ngai in bengh hna kan ton sual hlan ah khan hnulei ah i mer usih. Bawipa hmai ah sual ngaihchihnak he kir hna usih ti kha tawi tein thazaang pek kan duhmi hna si. Kan zapi tein pum apnak thlacamnak kan nei hna lai. A donghnak tu keimah nih khon tuah te lai ha thlacam hna usih. Dawtu Pathian velngeitu kan Pa, a hmasa bik ah na min thiang thangṭha ko seh. Sunpar le ngannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. A sang bik van ah khin vanmi hna nih a thiang, a thiang, a thiang tiah an thangṭhatmi Pathian na si. Nihin cu zong Bawipa kan zoh hmanh, na hmaika ah Fapa Jesuh Khrih thisen in na cawkmi Bawipa na fale hna nih lianngan bik Bawipa nangmah cu thangṭhat awk tlak Pathian na si, sunpar le ngannak vialte pek awk tlak Pathian na si ti kha Bawipa fiang tein an hngalh caah Bawipa nikhua nih a dawn hna lo, Bawipa an thabatmi nih a dawn hna lo, an mitkuh cim lomi nih a dawn hna lo, an i manh lomi thil dang nih a dawn hna lo. Bawipa nangmah hmaika hi vialte minung an rak chuahnak si. Hi dirhmun Bawipa an rak si khawhnak ding zongah nangmah lila nih Bawipa thazaang na pek hna i na dawtnak na fianter hna caah a si ti zong Bawipa kan zumh caah hin nangmah sin lila cu Bawipa lunglawmhnak bia kan chim ṭhan. Bawipa kan zoh hmanh, Bawipa nihin chun na hmaika a chuakmi Bawipa ahohmanh a tlamtlingmi kan um lo. Bawipa ka zawn a rak chuakmi vialte a thiangthlimmi taktak Bawipa ahohmanh kan um lo. Nangmah vel le zaangfahnak thawng lawnglawng an si. Na bia kan rel bantukin Bawipa, aw nangmah nih chimhhrinmi na fale kan simi hi zeitluk dah mi thluachuak kan si. Na fa kan si caah a si. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Nihin chun ah Bawipa nangmah hmaika ah Bawipa sual ngaihchih haumi kan um ahcun Bawipa sual ngaihchihnak he rak kir hram ko usih. Bawipa nangmah nih nihin chun ah kanmah le kan herhnak zawn cio ah na bia kan relmi, nangmah thangṭhatnak hla kan sakmi, Bawipa kan chimmi vialte hi Bawipa nangmah nih bia na kan ruahnak, Bawipa nangmah hmai kan kirnak tu ah cang hram ko seh. Bawipa kan rak rat lei kan kir lei ah Bawipa thluachuahnak, lunglawmhnak he hnangamnak he kir hram ko usih. Sunpar in ngan vialte Bawipa nangmah ta si zungzal ko seh. Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min na sinah lunglawmhnak he thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Harnak nih a tei lomi Pathian Bawipa lunglawm in thangṭhat ti hna usih. Harnak nih a tei lo. Thihnak nih a tei lo. A zungzal dong loin thangṭhatnak kan pek Bawipa. Ka ruahchannak hrampi, ka teinak hriam na si. Ral lianngan kho hmanhseh, Bawipa kan ngei ta ka lo. Aw muihnak nih kan kulh hmanhsehlaw, muihnak vialte an lo dih kan sinah na um ta. Bawmhnak tiang zungzal hla kan sa lai, a kan kaltak bal. thangṭhat kan dai lai lo. Nazareth Jesuh hmai ahcun khuaruahhar ngaiin ka dir. Thurmi keimah a ka dawt, khuaruahhar ngaingai a si. Na duhnak bang siseh ti in kei ruah tu ma thlacam. Amah caah. Thluachuah pe cio ko hna seh, kan dihlak kan ṭhu hna lai. Siahcun nauthar thlacamnak kan hon nei ta lai i nauthar thlacam piak dingah hika hin Eden Hlei Sui, Pu David Biak Cung Hnin le Pi Hlawn Tin Thluai sinin kan hmuhmi kan fanu thlacamnak si lai ka cun pastor te zong kut tlaihpi ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Nan rak i pumh khawh si ahcun hmai rak chuak ding kan sawm hna. Kha an chuah lio ah khan na van hmu kho ma ka van forward mi hna kha? Tuan deuh kha AV team hi email address pahnih an nei i a si lomi a ka rak kuat sual hna kha si le. Nan tuah kho ma? Okay. Siahcun pei lo. Camnak tu kan van nei ta lai. Bawipa nih kan zaangfah i hi Khrihfabu chungah a lenglei in siseh, a chunglei in siseh, Bawipa nih mithar kan chap chin lengmang i nizan zong ah tlamtling tein ka zawn ah chungkhar pali a rak kai ding an si natein pahnih cu an tlamtlin deuh ruangah pahnih tu an rak kai kho i hika zawn ah Ellison te chung le Bawiram pa an si lai i zaangfahnak tein nan umnak hmun tu van dir ta u law Bawiram pa zaangfah tein van dir ta law cucun Ellison te chung zong kha nan i pumh khawh cun van dir ding Bawi Khrih min kan sawm hna e kha singah cang rua le vei ah tang lei pi a si lai i. Van ka skip nan van ka ti piak law tang lei piak man ka tuah piak ta la zaangfahnak tein kai na kal kho ti lo. Van kal rih ko donghnak lei ah khan si lai. Okay, siseh ka hin Pu Thawng Bik ti si Bawiram pa ti si nih hi Utah lei in a rak ka ṭhialmi si. Kan Khrihfabu ah hin thong hnih 22 ah a rak lut cang natein a thong chuak ṭha a chuak ṭhan i a ruang tampi ruangah atu hi a hong lut ṭhanmi si. Nomnak van dir ding Bawi Khrih ka van sawm Bawiram pa nai pumh khawh ahcun. Cucun pahnihnak ah Allison te chung an si i Pu Patrick te chung, Allison te chung an si i annih hi Nebraska lei in caan sau nawn pi sushi an ṭuan dih hnu ah tu hi kan sin an rak ka ṭhial si le kutbengh bun van sawm ta si ka zong khin Pu Bawiram um cang a dir cang Allison te chung seh kan i lawm tuk seh Bawipa nih lam in hruai hna seh numpi ko hna seh. Cu ve rual rual in ka zawn ah Bawipa nih fanu rosung a kan pekmi a um i ka hin a min ka hon lai kan senior pastor nih senior pastor nih certificate peknak kha van kan neih piak lai cun cathiang ka rel lai i ka hin kan zapi tein kan dirter duh lem hna lai lo. Nan lungchung te tu in Eden ca thla nan rak cam lai keimah tu nih othang in ka hon cam te lai ka zawn ah Eden Iang Hlei Sui ca certificate pek ding senior pastor ka hon sawm. Kan i lawm tuk hringhran. Eh, Marim, eh, Marim, masi, Marim, ka van palh dengmang cu. Nangmah fa ka van ruah dengmang. Va na neih rih lo ka theih fawn. Seh kan i lawm tuk. Ka zawn hin cathiang pakhat ka van rel ta ka duhmi cu kan rel lengmang mi te kha si. Salm fung 100 le fung 20 le fung 7 relnak pathumnak dal thumnak te caang thumnak te kha si. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Cu bantukin kan fale ca thlacamnak kan tuah tik paoh ah fale neimi lawng te kan si. Hi cathiang kan rel tik paoh zongah hin hi ngakchia bawhkeuh te lawng si loin kan fale tleirawl an si ah upa cangmi an si ah Bawipa nih a kan pekmi an si ti hi nulepa nih kan cinken peng dingmi ka ko blessing pa nih Pu Peng Thang nih a rak kan chimhmi te khan an chinchiah peng lai dah tiah ka ruah. Pakhatnak bik kan fale kong i Bawipa nih a kan pekmi kong i kan khuaruah dingmi cu kei cu owner ka si lo, manager lawng ka si. Kei cu hi ka fa hi keimah ta si loin Bawipa nih zohkhenh dingah a ka hlanhmi ka si ti kha lungput nan neih lai tiah rak kan ti bantukin khan Bawipa nih a kan hlanhmi, Bawipa sinah phakpi ding Bawipa nih a kan pekmi, an kan zohkhenhtermi, a kan kilventermi a ro le an si caah nulepa hna ṭuanvo kan ngei peng. Cheukhat kan fale an upa cang, hmu le kan kan cawnpiak kho ti lo men hna lai sihmanhsehlaw zeitik hmanh ah Bawipa sinah cun cu na fa cu chimh khawhnak nawl na ngei peng. Na lungdong hlah Bawipa sin na fale hi chuahpi peng ko hna nangmah le keimah nakin a daw deuh tu Bawipa a si. Cucaah Bawipa sin thlacamnak tein chaan peng ko hna si ti zong kha van chim ka duh i tu zingka Eden zong a nu le pa tu nih hi fanu te hi lamhruai hna seh law Bawipa sunparnak caah nun ṭha na nungmi telefa tampi hi vawlei cungah a thlau i Bawipa sunparnak caah thih tiang zumhtlak in a nungmi fanu te sinak lai kan zapi tein thla kan cam lai i a zapi tu nih khan aw thei lo in nan lungchung tein rak campiak ding Bawi Khrih min kan sawm hna thla kan cam hna lai. Bawipa nihin chun ah nangmah na kan dawt na kan zaangfah i Bawipa Pu David le Pu Pi Hlawn Tin Thluai sinin fanu rosung Eden Bawipa na kan pekmi zong Bawipa hika zawn ah nu nih Khrihfabu hmaiah a hlei in Bawipa nangmah hmaiah a rak chuahpi Bawipa a rak chanhmi a si. Bawipa na bia bantukin hi fanu te hi nangmah sinin kan hmuhmi ro a si. Bawipa minung nih hin hi fale hi kanmah tein tuah khawhnak ṭhawnnak hi Bawipa kanmah cungah a um hrimhrim lo. Nangmah nih Bawipa nu le pa si kho dingin na kan onhmi cung lawngah hi thil hi a cang khomi a si bantukin hi Eden a nu le a pa hi nangmah nih nu le pa si dingin Bawipa nangmah nih na onh hna caah hi fanu te zong hi Bawipa anmah pahnih sin na rak pekmi hna a si. Bawipa anmah lawng na pekmi hna si lo, hi Khrihfabu zong Bawipa na kan pekmi thluachuah a si. Cucaah Bawipa hi Khrihfabu zong hi fanu te a ṭhanlianhnak ding caah Bawipa nangmah nih kan bawm law Bawipa a hmet in elementary school a kai mino mino a si in Bawipa nupi pasal a neih in fa neih tiang hi Khrihfabu zong nih hi fanu te hi a cawnpiak zia, lam hmuhsak zia, ṭhihruai zia kan thiamnak lai Bawipa nangmah nih kan zaangfah. Cun ah kan Bawipa a sunglawi khunmi le Bawipa ṭuanvo ngan khun na khinhmi hna cu a nu le pa an si. Bawipa a nu le pa zong Bawipa hi tluk rosung na kan kawiter hna tikah hin dai pathlang in Bawipa an sual nak hnga lo Bawipa nangmah nih zaangfah ko hna. A hlei in Bawipa anmah cawnpiaknak hmurka zong Bawipa biapi tuk sihmanhsehlaw cu cawnpiaknak hmurka zong ah cun Bawipa thlennak taktak cu Bawipa anmah zong nih an ngeih khawhmi a si lo caah Bawipa an cawnpiaknak thla an campinak Bawipa an ṭhithruainak lamthluan ah khin nangmah tu in thlawchuah hna law hi fanu te hi nangmah duh ning te Bawipa ṭhithruai cawnpiak zia thiammi an si i nangmah ke hram hrimhrim ah Khrih ke hram hrimhrim ah Bawipa rak phakpi kho tu nu le pa zong an sinak lai Bawipa taksa damnak ṭhawnnak thlarau damnak ṭhawnnak le lungthin fimnak le Bawipa cawnpiak zia thiamnak zong nangmah lila nih a nu le pa zong zaangfah ko hna ti an ca thla kan campiak hna. Hi fanu te nunnak kan caan tangmi nangmah kut thiang chan buin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Cathiang kan van rel hmasa lai. Malaki a ngan pahra, a ngan pathum, a hme pahra. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh. Ka hneksak tuah ngat u, van innka cu kan hunpiak hna le hunpiak hna lo. Thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh hna le hnawh hna lo zoh tuah ngat u tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Thla kan cam hna lai. Hallelujah liannganmi Pathian Bawipa a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat le in um ko seh. Bawipa nangmah nih na kan dawt i Bawipa na fale hna tuzing na tlang thiang ah hika hmun ah Bawipa nangmah bia ding in le Bawipa nangmah thangṭhat ding in hi vial minung hna na kan dawt i na kan zaangfah i na kan phakter ruangah Bawipa kan na lawm i na min thiang kan in thangṭhat. Culawng silo Bawipa hika na fale hna damnak lawmhnak hnangamnak le ṭhawnnak le kawlhawl khawhnak Bawipa na kan pekmi Bawipa hika hmun ah ruangah hika hmun ah Bawipa cheuhra cheukhat in siseh thawhlawm in siseh harsa caan siseh mission caan siseh Bawipa thluachuah phun kip a dangdang zong Bawipa na kan pekmi chungin nangmah sinah kan rak put cang. Bawipa nangmah nih hi thluachuah van luhnak hi Bawipa nangmah nih Hong kan cohlan piak law Bawipa petu vialte hna zong hi a thar in thluachuahnak van pe ko hna. Bawipa pe, pe, pe kho rih lomi na fale hna zong Bawipa nangmah tu nih umpi hna law taksa thinlung thlarau damnak pe ṭhan hna law na thluachuah he lamhruai hna law hmailei ahcun Bawipa a pe kho i nangmah sinah na sunparnak a hrawm khotu Bawipa na fale an sinak hnga zong nangmah nih thluachuahnak pe ko hna law Bawipa lamhruai hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Culawng silo Bawipa hika hmun ah kan pekchanhmi chawva le sui vialte hna he na sunpar na lianhngannak caah si hram ko seh. Bawipa Malakhi ngan pathum pahra kan rel bantukin thluachuahnak kan pek hrimhrim hna la tiah na biakam cu Bawipa petu vialte hna cungah van tlunter ko tiah khamhtu Bawipa Jesuh min bochan in na sinah zaangfal in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Midang va dawt ding zong hi thil ṭha a si ka hngal. Dawtnak ngei ka tim ah huatnak a tam chin. Bawipa tel loin dawt ding zei ṭhathnemnak um lo. Maw Bawipa, nang lawng hi dawtnak na si. Ṭhat ka tim ah ka sual chinchin ee. Thil ṭha tuah khawhnak kei ka ngei lo. Bawipa tel lo ṭhat timmi zei ṭhathnemnak um lo. Maw Bawipa, nang lawng ka ṭhatnak na si. Nifate in fel ka duh, thil ṭha a si ka hngal. Keimah tein fel ka tim i ka sual chin ee. Bawipa tel loin fel tim, zei ṭhathnemnak um lo. Maw Bawipa, nang lawng ka felnak na si. Ka nun ṭhing cu vailamtah chungah Jesuh he khan chi in um cang. sunparnak co ko seh. Hladawh a kan sakpiaktu Mamawi le Esther cungah kan i lawm. Bawipa nih a sunparnak caah hmang chin ko hna seh. Upa si i cawnnak kha kan van pe ṭhan hna lai i caan ṭha kan petu hmasa bik ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. I atu lio hi The Foundation of Christian Belief timi kha kan van zoh lio si i a zarkhatnak ah khan kan rak chimmi cu zumtu he zumlotu he aho paoh doctrine timi zumh ning pom ning kha kan nei cio timi kha a zarkhatnak ah kan rak chim i kan hnu zarh ah khan a tlangvok in kan van chimmi cu cu kan neihmi doctrine kan timi kan zumhmi kan pom ning cu khoika dah kan lak khoika dah a rat timi kha kan hnu zarh ah khan kan rak chimmi kha a si. I atu kan nih chan US ram ah um cangmi kan si cang caah hin kan duh zong duh lo zongah Bible cawnpiaknak siseh Bible in a rami zumhning pomning hi kan herh hrimhrim timi hi tuchun caan ah hin van chim ka duh le kan umnak ram hi philosophy term in van chim ahcun relativism ti an ti i cucu objective truth kan timi biatak timi kha a um ti lo ti a aupi mi ram ah hin kan um cang le US ram cu kan theih bantukin atheist an umnak hmunhma a si. Pathian a um ti lo, Pathian um lo tiah a chimmi ram an si i cun agnostic pawl Pathian cu um zongah um lo zongah a poi lo tiah a timi ram ah kan um. Cucun i relativism tiah kan timi cu zapi zaran nih cun pakhat a fonh pakhat cu pahnih si ti kha zapi nih kan theih dihmi kha si el awk a ṭha lo. Sihmanhsehlaw relativism timi a kalpimi a pommi pawl nih cun pakhat a fonh pakhat cu ka caah cun pathum si tiah a ti ahcun amah caah pakhat a fonh pakhat kha pathum si ah khan cun amah caah amah kha biatak a si, amah caah a hmaan tinak khi si. Cucaah cun Jerusalem ah kan theih bantukin nu pawl zong nih pa ka si an i ti, pa pawl zong nih nu ka si an i ti i cucun I identify myself as an ti i uico bantukin maw saveh bantukin maw keimah keimah hi identify kai tuah an ti si si ah khan cun khamat tu khan an tlong an leng i anmah nih an hmuh ning kha anmah caah a hmaan chung paoh kha cu mah kha a hmaan ti khan chan ah khan a ummi kan si tikah kannih zong hi zumhnak lei ah hin ka zumh sawsawh ti tiang lawng kha si ti loin kan zumhmi hi Bible ah hin ai base taktak maw, Bible in a ra taktak mi a si maw timi zong kha zohchih lengmang kha a hau. Cucun situation ethic kan ti i hi pawl hi cu philosophy terms i cucun existentialism timi pawl cu vawlei hi zeihmanh sullam a nei, vawlei ah hin zeihmanh sullam a nei lo, cu caah cun nuamhnak kan timi cu kanmah tein kan kawl a hau, cucun kanmah nih a nuam kan timi kha kanmah caah a nuam ko si si ah khan cun mah kha kan chuah hnawh chan a si tiah a zummi pawl, a kalpimi pawl kha an si i cucun US ram cu kan theih bantukin minung sinah a rami philosophy pawl kha tam tuk a um tikah hin cu bantuk ram ah cun a ummi kha kan si. Le Laitlang lei ah kan va um si law hi pawl hi kan chim lo zong ah hin a poi tuk lai lo na tiin US ram ah cun kan um cang caah hin hi pawl karlak ah a ummi kan si i a hlei in kan fale pawl cu hi pawl sinah hin a ṭhangmi, sianginn a kaimi, fimthiam cawnnak fimthiam cawnnak la ca a cawngmi an si tikah hin hi pawl zong hi a hlei in fale pawl caah hin cun rak zoh bak hi a haumi pawl hi a si i cuacun nulepa lila zong siseh, fale lila zong kan zumh kan timi kan zumh ning kan pom ning hi Bible in a rami si maw, Bible chungah ummi a ummi si maw, Bible chung i a ummi a si lo si si ahcun kan zumh ning kan pom ning kan timi zong kha chun ah chun bantukin, zan ah zan bantukin atu le tu khin thlen lengmang dawh dang khin te khin kan um peng lai i cuacun Khrihfa mi a timi nih hin ahodah kan zumh ṭha tein kan theih hau. Jesuh Khrih kan zumh kan ti si khan cun cucu Jesuh Khrih cu zeitindah kan zumh? Zei ruangah Jesuh Khrih kan zumh kan ti tikah hin Trinity nih kan zumhmi Jesuh Khrih, Oneness nih kan zumhmi Jesuh Khrih, cucun Jehovah Witness nih an zumhmi Jesuh Khrih, cucun Roman Catholic nih an zumhmi Jesuh Khrih, kan zumhmi cu Jesuh Khrih sana tian kan zumh ning kha ai dan cio tikah aho siset dah, aho taktak dah kan zumh timi kha ṭha tein kan theih a hau. Cucun zei ruang zeicah dah kan zumh, cucun zei ruangah dah kan zumh ka pawl kha ṭha tein zumtu a simi nih cun kan theih a hau. Zeiruangah ti si ahcun kha kan zumhmi pawl nih khan kan ziaza kha a kan sersiam i kan umtu ziaza zong kha a kan sial i kha kan zumhmi pawl nih khan khoika dah kan kal mu, kan destiny khoika dah kan kal, khoika dah kha kan zumhnak nih khan a kan phakpi timi pawl kha kan zumhnak nih khan kan nunnak hi kan theih lo kar tein an rak kan mongh cio, an rak kan hruai cio tikah kan zumhmi hi fiang sisat tein ṭha tein kan theih a hau. Le doctrine kan timi, zumhning pomning kan timi cu hi vawlei ah hin pathum lawng in lak khawh si i pakhatnak cu doctrine kan timi cu Pathian sin ra, pahnihnak cu minung Satan sin ra i Pathumnak cu Satan sin ra. Cun na zumh ning na timi, ka zumhmi ka timi, ka pom ning kan timi vialte hna hi hi pathum sin a ra. Cun Pathian na zumhmi kha Pathian sin a rat lo ahcun Satan sin maw rat lai, minung sin ma rat lai. Kha lawnglawng kha si. Like tha tin van check cio hna usih law atu hin kan zumh ning kan timi kan pom ning setset te hi khoi kha setset tein dah a rat. Pathian sin taktak in a rami si hna maw? Pathian sin kan timi cu Bible in a rami si hna maw? Cuti si lo si le Satan sin dah a rami si hna. Satan sin rami kan ti tikah hin Satan nih a um lomi pi kha hi hi ka cawnpiaknak si, mah hi keimah doctrine si, mah hi zum u tiah kan ti lo cu. Satan nih Eve a tukforh ning kha kan theih ko. Pathian bia lila kha a hman le natein Pathian bia lila kha ningcang loin amah duh ning in a van khi a van merh caah mah ti kha Eve kha khan a thlennak Eve nih a zumhnak a si lo. Cun Satan doctrine kan timi, Satan cawnpiaknak kan timi cu Bible he ai kalhpi zong kha a si lem lo natein Bible he ai kalh ṭung lo natein ai kalhmi mit nih hiti van zoh ah khin le khi van thleidan a harmi ṭungmi pawl khi a si. Cuacun kan zumhmi kan timi kha Bible chung taktak hin a si maw si lo timi kha ṭha te khan zoh lengmang kha hau. Zeruangah Satan nih Bible hmang zong in cawnpiaknak hi hi vawlei dirhka tein atu tiang a thlen lengmang hna caah hin cu thlenmi ah nangmah le keimah zong kan i tel lo dingmi kha a biapi taktak. Cucun minung cawnpiaknak kan timi cu Bible ṭhiamṭhiam in an lak na tein Bible kha ningcang loin a kalpimi kha an si i kannih cu Khrihfa kan sinak hi kumza leng Laimi cu kumza leng kan si cang caah Bible he ai kalh tuk pi in cawnpiaknak pawl hi cu kan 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 zum lai ti cu ka zum lo. Le ni kum kum nolh hrawng ah Facebook hrawng ah kan hmuh dingmi cu Kawl pa kai pan pal Kawl pa masim ma Kachin pa dak evangelist in a vak mi si i cu nih a timi cu keimah hi Pathian nih thlahmi ka si. Cun nangmah hi mu nu nu kha nangmah hi Pathian nih ka nupi ca dingah a ka timi na si ti i cu evangelist pa lila zong cu nupi keimah ka theih tawk ah cun nupi pasarih voikhat ah pasarih a nei le a nupi pasarih lila zong cu amah sinah khan an um le kha bantuk cawnpiaknak kha cu kanmah Laimi si cun van ra seh law ahohmanh nih a zum cu kan zum lai lo. Kha tiang tiang kha cu kannih kha cu kan hrut ti lo te ko si le sihmanhsehlaw minung chung zong hi Satan nih a rak hmanmi hna kha an rak um peng ve i kan theih peng kan i fian peng a haumi cu Satan nih Khrihfabu chung lila zong ah hin hi amah agent bantukin evangelist pawl bantukin Satan nih ai hmanmi hna minung pawl zong an um ve tikah hin tuchan zumtu a hlei in US ram ah ummi zumtu bang hna hi cu Khrihfabu chung i kan luh kan chuah kan cawl kan canghnak ah kan i cawnpiaknak zong ah hin ṭha tein kan i ralrin dingmi kha tuchun caan zong ah van chim ka duh. Cucun ka hin cathiang chung kan zoh tikah Matthai 16 chung kan zoh tikah ka hin hmuhning ruahnak pathum ti um i minung sin a rami ruahnak, Pathian sin a rami ruahnak le Satan sinin a rami ruahnak ti kha a um i Pathian sinin a rami ruahnak cu Jesuh Khrih a hmuh ning ah khan a va fiang i sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih keimah cu ahodah ka si tiah mi a hal hna tikah khan minung sin a rami nih cun Jesuh cu nangmah cu Elijah maw na si maw, Jeremiah maw na si maw, prophet pakhat dah na si tiah an leh i cucun Satan sinin a rami ruahnak nih cun Peter ruahnak ah khan Satan kha a van luh tikah Jesuh Khrih Calvary vailam i thih dingmi kha zelo nih Satan ruahnak in Satan ruahnak kha Peter nunnak ah a van luh tikah Peter nih cun Jesuh Khrih kha Calvary vailam i thih ding kha a duh piak lo. Cun ruahnak kan timi zong ah hin Pathian sin a rami ruahnak, minung sin a rami ruahnak, Satan sinin a rami ruahnak pathum zong kha a um ṭhiamṭhiam. Le Le ka hin Pathian sin a rami cawnpiaknak, minung sinin a rami cawnpiaknak, Satan sinin a rami cawnpiaknak si i Deuteronomy 32 chungah cun ka doctrine cu ka doctrine cu hi ruah bantukin a sur lai tiah kan hmuh i phungthluk bia 4:2 chungah cun kan pekmi cawnpiaknak cu a ṭhami cawnpiaknak si a ti i Titus 2:10 chungah cun Khrih cawnpiaknak kha an upat khawh nakhnga ṭha tein rak kilveng tiah kan hmuh i minung sinin a rami cawnpiaknak cu kan caah a ṭhahnem lomi hmual a nei lomi ka si i Efesa 4:14nak zongah cun hlenthiammi hna cawnpiaknak tilet kha ti mah chung zongah khan ṭha tein rak i ralring u tiah fial kan si i cucun Satan sin a rami doctrine cu Pathian bia kha hmang ṭung in. Pathian nih a timh ning in si loin Pathian nih amah nih a duh ning in hi vawlei ah a duhnak kha tlinnak ca dingah si loin Satan nih amah duhnak tu kha tlin dingah hin Pathian bia zong hi a thlen a hman lengmang ve i a hmasa bik zongah Genesis pathum pakhat chung zong kan hmuhmi cu Satan nih Eve kha a thlennak i kha a thlennak te kha atu tiang zong hi Satan nih a hman peng le Satan hi minung kan nunnak ah rian a ṭuannak ah hin a tactic kan timi minung thlennak i a hmanmi hi a thleng lem lo. Le a hman thing te kha a hman a hman peng ko na tein a poi ve nak cu zumtu zong cu a sualmi kan si ve caah khan cu Satan thlennak lila zong cu a zum lengmang mi kha kan rak tam tuk i Satan thlennak ah a tlu lengmang mi zong hi kan ram kan rak tam tuk ve. Cu ahcun kan neihmi doctrine hi Pathian sin ma a rami si, Satan sin ma a rami si, minung sin ma a rami si timi kha pumpak pakhat cio ṭha tein i zoh lengmang ti kha ka duh. Zeiruangah doctrine kan timi cu thilnu bantuk si i a ṭhami vialte zong kha a hrawk khotu a si. Cun doctrine kan timi cu thli bantuk ṭhiamṭhiam si i Pathian bia ah na zumh ning na pom ning kha fek tein na chiah ṭung lo ahcun a hmaan lomi a hmaan lomi cucun Pathian bia in a ra lomi cawnpiaknak nih a rat an phak tikah khan na zumhnak zong kha khi fiang huaha lo na um lai i cucun Khrih sunparnak ca ding zong ah khan na nung kho taktak lai lo. Le cucun doctrine kan timi cu ruah bantuk zong hi a si i a hmaanmi a dikmi Pathian bia ah ai hngatchanmi doctrine taktak na neih si si ah khan cun na nunnak ah theipar zong tampi na tlai lai i midang ca zong ah hin a ṭhahnemmi na si lai le cucun cu doctrine kan timi zumh ning pom ning kan timi cu a dammi a ṭhami kha a si hau i a thiangmi kha a si hau. Job 11:4 chungah cun ka doctrine cu a thiang tiah a ti. Cucun cu doctrine kan timi cu Bible in a rat a hau. Kha ka van nolh ṭhan lai. Doctrine kan timi kan pom ning, kan zumh ning kan timi hi Bible in a rat hau. Bible in a rat lo ahcun kha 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 ṭha tein na zumh ning na pom ning kha ṭha tein ruat ṭhan. Cun ahoho nih pulpit cung i ahoho nih cawnpiaknak i an dir caan poah ah zeibantuk in an chim zongah Bible a um maw? Kan zoh peng lai, kan tah peng lai. Bible um lo si sia khan cun kha kha cu thuk deuh in kan ruah khi a hau. Cucun zeiruangah ti si ahcun cu Bible a ummi a rami doctrine cu biatak cawnpiaknak ca zongah siseh, palhnak cawnpiaknak, elnak ca elnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein umnak ca dingah umnak ca dingah a ṭhahnemmi pawl kha an si. Cuahcun hi kan doctrine hi a si khawh chungin Bible chungin i hngat sehlaw Bible chungin lan si ti kha ka van duh. Cun cu doctrine kan timi cu Cathiang chungah ṭha tein kan hngat kan hngatter i Cathiang chung ṭha tein kan base si si ahcun cu kan neihmi kan doctrine cu ṭha te zong in nitin tein kan zulh khawh dingmi zong kha a biapi i Paul hi a cawnpiaknak le a nunning kha pakhat hmanh a cawnpiak ning he kal in Paul hi a nung lomi si i a cawnpiaknak le a nunning kha ai rual tein a kalpi khomi pa a si i cucun doctrine kan timi nih hin kan ziaza zong hi tampi a kan ramh ve. Aho zeidah kan si, ahodah kan si timi zong hi kan zumh ning nih tampi kanmah zong hi a kan sersiam ve. Cucun a hmaanmi a dikmi doctrine ṭha tein Bible i ai hngatmi kan neih si si ahcun pakhat le pakhat atu fellowship kan timi kan i hawikomhnak zong hi tampi kan nunnak ah rian a ṭuan lai. Le atu zongah kan nih Laimi Khrihfabu chung zong in mi tam u cu Khrihfabu nakin khua le pengtlang kha pakhatnak deuh ah chiami kha kan um. Le Khrihfabu nakin khua le pengtlang kha a biapi deuh tiah na ti si sia khan cun mah kha na doctrine pakhat si ve cu, na zumh ning na pom ning pakhat si ve. Cun mi cheu cu zei si Khrihfabu le peng khua hna kha activity ai tong te ko si. Ai ton tikah khan ah Khrihfabu nakin khua kha biapi deuh nan ti le Khrihfabu nakin khua kha nan kal deuh. Zeiruangah na doctrine ah khan Khrihfabu nakin khua kha biapi deuh na chiah ca khan si. Cun mah kha mah kha zei si ti si khan cun kha doctrine kan timi na zumh ning kha Bible ah ummi si ti lo. Nangmah ruahnak in cun minung kan timi nin a rami si cang caah khan Jesuh Khrih nih a dirhmi Khrihfabu nakin na khua na peng na tlang kha biapi dawh khan na chia. Kha cu ahcun na doctrine nih khan na theih te khan nangmah kha an hruai cu, an uk cu, an mongh cu kha kha si cu ahcun hi abana bia khua nakin Khrihfabu nakin khua na kha peng le tlang na kha pakhat dawh na chia i biapi dawh na chia si sia khan cun mah kha kha na zumhmi na pom ning si caah cu na zumhmi na pom ning cu Bible ca va kawl in na hmu lai lo. Cun na zumhmi na pom ning kha Bible ca a um lomi na zumh na pom tinak khi si. Cun kha tiang tiang zong kha kan i check dingmi, kan i zoh dingmi, thlalang kan i bih dingmi kha van, van chim ka duh. Le ka mun tia hin Korin kuat hnihnak 3:15 ahcun nan zumhnak hi a tak ma tak lo, a tak ma tak lo, zumhnak chungah nan um tak ma um tak lo ti kha nanmah nanmah ṭha tein i zoh u tiah Paul nih Korin khuami Khrihfabu pakhat ca a kuat hna i cucaah cun hika hmun ah hin a rel in ka van rel lai i kan zumhnak kan doctrine pawl hi ai palhmi a si sual nak hnga lo mu. Lungcung tlami thlaici a theitu bantukin a hmaan lomi zumhnak nih lung a thawhter khawh. Farasi hna bantukin a hmaan lomi zumhnak nih lenglei nun a sersiam. Jew mi hna bantukin a hmaan lomi zumhnak nih Khrih kong ṭha tein chim khawh a si. Siangpahrang Saul bantukin a hmaan lomi zumhnak nih a sual a phuan khawh. Ahab bantukin a hmaan lomi zumhnak nih nun ṭhum, nun ṭhum i buri i ei in vutcam i phulh khawh a si. Esau le Judah bantukin a hmaan lomi zumhnak in ngaihchih khawh a si. Farasi hna bantukin a hmaan lomi zumhnak nih biaknak min in i pek le cawl Khrihfabu chungah cawlcangh khawh a si. Ananias bantukin a hmaan lomi zumhnak nih siang ngai in chawva Khrihfabu cungah pek khawh a si i Philip bantukin a hmaan lomi zumhnak nih Pathian bia an chimmi theih caan ah thinphan ngai khawh a si. Hebrew pali Hebrew paruk pakhat pali ahcun a hmaan lomi zumhnak nih biaknak hi a teh khawh ve. Lot nupi bantukin a hmaan lomi zumhnak nih biaknak nih a chuahpimi caanṭha hna hi caanṭha hna hmangin i lawmh khawh a si i a hmaan lomi zumhnak nih thawngṭha a chim khuaruahhar thil le khuachia a ṭhawl khawh ve. Diotrephes bantukin a hmaan lomi zumhnak nih Khrihfabu chungah rian sang ṭuan khawh a si i Demas Paul a hawi bantukin a hmaan lomi zumhnak nih thiam ngaiin phungchim khawh a si i mihrut virgin panga bantukin a hmaan lomi zumhnak nih lenglei daihnak um khawh a si. Cucaah cun kan zumhnak kan timi kha khoika taktak dah a rat a hmaan ma hmaan lo a dik ma dik lo Bible in a rami sama salo timi kha ṭha tein zoh hna usih. Zeiruangah Satan nih hlenmi kan si sual ahcun hi kan thih hnu nunnak hi cu ahohmanh i chiar khawh awk a ṭhat ti lo caah hin caan ṭha kan nei lo ti hin kan zumhnak hi a dik maw dik taktak lo ka zumhnak nih hin biakinn dah ka phakter maw atu US ram ah kan um le Khrihfabu chungah kanmah CBC USA chung zongah Monday to Friday rian ṭuan in Saturday to Sunday rian zong ṭuan ti lo in ai pum kho a si ko na tein kum khat ah voi khat hmanh a pumhter lomi zumhnak cu tunai i ka van relmi ai palhmi zumhnak kha si ko lai. Hika i a ṭhumi vialte hna cu nan zumh ning nan zumh ning nan pom ning pawl hi Pathian sinin a rami Bible chung a rami zumhnak a si kho men. Fiang tein kan thei lo. Natein zumhnak ka nei a ti ko ṭung i kum khat ah voi khat hmanh biakinn a phakter lomi zumhnak cu a fiang komi cu ai palhmi zumhnak a si kho menmi kha si i cun hi doctrine kan timi hi a biapi tuk caah hin kan neihmi doctrine cio hi biatak tein thlalang van bih hna usih law Bible chungin a rami a si maw si lo timi kha tin van si law hla hruaitu zong kha zaangfah tein cu le vang kai cang ko u law tuan i ka van chim bantuk khan kan fale pawl hna zong hi nan zum tuk maw zum tuk lo tikah ṭha tein rak lengmang hna u. Zei ruangah kan umnak vawleipi kha a phunphun in biaknak lei zong a siseh vawlei lei zong a siseh cawnpiaknak kip ai cawhnak hmunhma a si caah hin kannih zong a hmaan lomi a dik lomi minung sin a rami Satan sin a rami cawnpiaknak ah a tlumi kan si ve sualnak hnga lo hi hi kan doctrine hi Bible in ai hngatmi doctrine a si dingmi kha a biapi tuk timi kha tuchun caan ah van chim ka duhmi si. Bawipa nih kan zapi ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Dir khomi kan zapi kan dir hna lai. Bawipa thangṭhat tuah u, a ngan bik Pathian kan i khamnak ca lam ṭha kha a hun khamnak a ṭha bik kha ka kan pek caah mei a le min mei na kan kalpi lai. Aw ngei vialte hi Bawipa thangṭhat u. Cucun hohmanh ṭhu loin Bawipa ṭihzahnak he Cathiang rel ding kan sawm hna. Tuchung kan rel dingmi Cathiang cu Rom dal riat caang khat in caang riat tiang a si lai. Rom dal riat caang khat in caang riat tiang a si lai. Kan dih tikah hohmanh ṭhu loin Bawipa thlacamnak kan rak peh te hna lai. Kan hmuh ahcun kan zapi tein rel ding kan sawm hna. Atu cu Jesuh Khrih he i pehtlai in a nungmi hna caah cun sualphawtnak a um ti lo. Zeicahtiah Jesuh Khrih he aa pehtlaimi nunnak a kan petu Thlarau phung nih cun sualnak le thihnak phung chung khan a kan luatter cang. Minung kan sining kha a der ruang i nawlbia nih a tuah khawh lomi kha Pathian nih a tuah. Minung kan sining chung i a ummi sualnak cu Pathian nih a Fapa a run thlahnak thawng khan sual a hlawt cang. Sualnak teinak ding caah cun minung kan sining sualmi bantuk sining he hin a ra. Pathian nih hihi zeicahdah a tuah ti ahcun minung kan sining zulh in si loin thlarau hruainak zulh in a nungmi kan nunning ah hin nawlbia cu tuah u tiah a timi vialte ah khan a lung a oih sinak hnga caah a si. An minung sining nih tuah u a ti hna ning paoh in a nungmi cu minung sining nih a duhmi nih khan an lungthin cu a uk hna. Thlarau nih a chimh hna ningin a nungmi cu Thlarau nih a duhmi nih khan an lungthin cu a uk hna. Nan lungthin cu minung sining nih a uk ahcun a phichuak cu thihnak a si. Nan lungthin cu Thlarau nih a uk ahcun a phichuak cu nunnak le daihnak a si. Cucaah minung cu a lungthin kha minung sining nih a uk ahcun Pathian ral a si. Zeicahtiah nawlbia a zul. An zulhmi nih cun Pathian Pathian kha an lawmhter kho lo. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan zaten ṭhu hna lai. Mission lei CEBC nih ramchung ramleng ah missionary kan ṭuannak tete kha kan hmanthlak in a khua le a minung te kha kan va zoh hmasa hna lai i cu hnu ah herhmi taktak cu kaan ka van chim te lai. Ka van sim piah la lo mu ka van zoh ko law. Khi Kawlram ne Piro i te ummi an si. Khi khi Hrangkulh lian le chungkhar cun ka van zoh ko a herhmi tu ka van chim te la. Kan tlai sual la hi. Kha ti kan van zoh ko hna khi ngakṭah kan neihmi te hna mu. Nipi rua atu paruk an um. Cun Mungzua khi khi member te nak van rel pah u la mu. Kan si pen a rap sual lai. Khi khi Mungzua i kan sa te nupa na pumh lio, tipil pek lio. Mah peng sari ko khi. Kha hi hi Paletwa te Paletwa lei 91 member kan nei cang khi mu nei lin cho. Khi amah hmanthlak ama tlawn lio hna si. Mandalay 38 member kan nei ve cang. Hi khi na nupa kan si khi tlangpi an si mu. Ka ka khi amah ṭhiamṭhiam an si. Pepadung kan timi kha te pepadung kan ṭuannak member dihlak 33 an si ve. Khikhi an nupa farual an si. Sa ṭawngpan le chungkhar mu. Cun hi hi Memiu Memiu sele atu kum January ni khat bak in kan thok. A min kha rel ko khi Bawi Cung Uk sa ko khi. Ka khen Sakaing Sama Biak Thapar. Cun hi cu tikir tikir chaplain a vai i zung rian ṭuanmi. Sa Thawng Tham Hong nan theih tuk cangmi si. Cun ka hi Victoria Camp Chinlung City kan ṭuannak mu Saya Obedia Cung Lian Chin khi si. An nu pa hmanthlak. Mah hi Thinghual khuami an si Thinghual khuami. Khikhi Victoria Camp i ti Kawl pawl an tlaihmi hna a cawnpiak hna le Jesuh Khrih khamhtu le bawi a comi hna an si khikhi. Hihi Lungler sizung Lungler sung hi tukum kan van thok ve bak le Lungler sung ah rianṭuantu Saya Van Za Lian Hmung si ko khi. Tlangval te si Pathian duh takmi si. Interview ka tuah zong ah hin ai nuam tuk a hrin ṭhan nak ka chim le. Malaysia i kan rianṭuantu Saban Ro Lian amah khi India M-Trade ṭha te limmi si. Cun a ka pe cun an van hngalh te ka hin Adam pa te chungkhar. Hi khi cu mah pawl si ko khi ka rianṭuanmi van tongh ta ve mi si. Kan ta ho halo le lak pah ko si aw. Kha hi hi tukum January khat khan kan thok le tiu Reverend Dr. Chan Cung Lian sala Delhi ah si. Hi hi CEBC nih innkan lo kan tuah bantuk te khin innkip bak ah crusade atu khan a thok cang. Vai inn hnih a lim cang hna. Takan pehtlai thluahmah in khitalei khi man nan neih ve lo ruangah tangka neih ve lo ruangah crusade an tuah kho lo le alakka bakin Delhi vialte ka thawng kan thanh hna le amah nih hin a tuah piak hna le hi tukum kan hmanmi pa a si. Cun khi khi vei an si ko khi Bangladesh Bangladesh pali tukum ah kan van hman hna le ti amah Bible siang ṭha te ai limi lawng te an si hna. Cun khi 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 nan hngalh bantuk khan a thanglen nu ka zong rak ra ko kha mu vaya Czech Republic vaya an si ko khi Europe. Cun hi hi India i te vei he ICBM he a komh in kan ṭuanmi hna an si le hmanthlak an koi khawh lo caah khan hmanthlak kan piah kho lo hi hi minung panga kha minute panga mah khan ka caan dih minute pahra caan ka nei. Kha kha Khrihfabu nih mission rian nan ṭuan kan ṭuannak a si. I a tlangpi in atu lio ah missionary hi minung 24 kan nei. ICBM he i bawm hin panga si le hi panga zong kanmah CEBC nih tangka kan thawh dihmi lawngte kan si le 24 ah kan van relmi hna an si. Rianṭuannak a hmun vialte kha kan van fonh tikah hmun 20 le hmun hnih ah rianṭuannak kan nei mu. Cun kan rianṭuannak a ram hi ram ruk ah kan ṭuan. Kawlram, India, Bangladesh, Malaysia, Czech, Czech Republic, Europe, USA, America mu ram ruk ah CEBC nih hin mission rian kan ṭuan ti kha thanh ka duh. Cun Bawipa nih kan zaangfah nihin ni kan rianṭuannak ah hin kan missionary pawl nih thlarau tlau Bawipa nih a pekmi hna hi an zate ah 390 an si mu. 390 member kan nei hna. Cucun hi rianṭuannak ah hin pumpak in chungkhar in vei ah tangka kut a sammi hna hi kum khat caah 1200 bak in an kan pehmi hna hi ka van au hna lai zaangfahnak tein kan chim bak hlah te nan chim lawk ṭha ti lo kan van phuan kan van phuan ta ko hna la. Pu No Dun chungkhar nin 1200 kum khat ca in kan hluah kan pek. Pu Thla Oi chungkhar, Pu Nun Hre chungkhar, cun Pi Sui Tlem chungkhar, Pu Lungngam chungkhar, cun Pu Van Biak Hum chungkhar, Pu Ṭial Thang chungkhar, Pi Mah Din Thawng Thawng nu, cun kan nu bu hi nih hin kum khat caah 1200 ciah peng i khamtha pawl thawng chimnak khawhnak ca ding ah khan an kan petu an si ti kha chim kan duhmi cu si. Hi hna chungah hin ngakṭah zong a zohtu an um, missionary a thlahtu an um ti zong kha langhter kan van duh. Cun thlakhat caah fangkul te a thomi nan tampi cazin ṭha tein kan chiah hna. Van chim ahcun nazi pathum pali bi chim si lai ca khan kan van chim ti lai lo i nan cungah kan i lawm tuk. Hi nan thawhmi ruangah hin Khrihfabu tangka hmang bak lo in bazat hmang lo tein a ka pe hi hi nan thawhmi bak in hi tiang khua sa khomi an si. A ka pe hi kum khat ah Adam pa nih hlawh he an eidin he hin thong sawm nga le thong li kan dih kha vialte kha atu fangkul te kut nan sammi ruangah khan khoi lo tein a ka pe he kan dir khawhnak a si. Kan lawm tuk ti kha lawmhnak bia chim ta kan van duhmi cu si. CBC Khrihfabu nih mission rianṭuannak khi karh chin lengmang a si ti kha saduhthahnak kan nei. Thla zong kan cam. Kum khat ah hin minung pahra peng in mithar i thlah kho seh ti kan duh. Cucun hmunhma zong karh thluahmah kan duh. Cun hi hnu kum hra ah hin cun missionary saza pawl hi zakhat tal tling hna seh ti kha saduhthahnak kan nei. Thlarau kong tu cu Bawipa nih tampi kan pe seh ti kha thla kan cammi ka si mu. Pathian nawl si caah khan Bawipa nih thlarau tam taktak kan pe seh ti kha thla kan cammi cu si. Cu bantukin tukum thonghnih le kum 26 zongah hin sponsor pawl kha vialte tu minung 22 ah khan bawmtu neimi hi panga lawng an si rih. Ngakṭah he tel tel loin mu le kha pawl vialte kha nanmah nih nan min tein bawmh khawh an si. Minung pakhat thla khan 1200 a si. Cucu tukum zong ah hin zei khom hmanh sia keimah hmun ah kal kho lo cu teh, keimah nih a hmun tiah va kal kho thawngṭha ka chim kho lo cu teh, Bawipa nih kan zaangfah thluachuah tor le theng kan hmuh ko ve caah hin minung pakhat pakhat in kan thlah ko hna la tiah 1200 thawh bak in an kan petu hna dawng hi dawng li kan nei cang hna. Cucu te thlan si kan ti cun kanmah pastor chung bak in Reverend Van Ṭha te chungkhar nih hin minung pakhat thlah ding in an ham. Cun pahnihnak ah Pu Biak Lin Thang Bawizi pa Ruth pa te kan deacon ṭuanmi khi khi nih pakhat ai ham ve cang. Cun kanmah mission rian ṭuanmi hna nih hin kan zate kan i ṭuai le minung pakhat cu thlah ve ding in tangka kan thawh ve cang. Cun Hriangkhan khuami nih kan khua min bak in 1200 lawng cu kan kan diriam lo an ti le Malaysia kan sapa hi thlakhat ah dollar 500 peng kan kuat hi kanmah nih lak a si lo an ti le Hriangkhan khuami nih hin thlakhat ah dollar 500 bak in riantuannak ah Khrihfabu ah an i tel ve. Cucu cu vialte minung 22 ca ding ah khan budget kan suai kan suai kan suai tikah inn hlan man le ei man le crusade tuahnak kan suai kan suai tikah hin ting thum a dih. Cu ting thum chungah cun Khrihfabu nih hin nam kan suai piak i ting khat le cheu budget kan pek. Ting khat le cheu kha um lo cia bak si. Cucu i kawl u, Khrihfabu zong kan bawmh hna lai, EC zong kan bawmh hna lai tiah hnatlaknak te he cucu tuahpiakmi kan si. Cucu mission pawl nih thlacamnak te he zeitindah kan tuah ne lai tiah kan ti. CBC Khrihfabu hi vancung khua kan kai tikah hin Pathian hmai a khap lo ding kan tam ngai ko rua ti kan ruat. Cun taksa hrim ah hin thluachuah tol a cheng deuh in van chap ko sih ti hi kan duh ruangah member nan zate mission ah i tel khawhnak lam kan van kawl ciammam le hi hi ṭha bik ko rua, a fawi bik ko rua ti kan ruahmi cu nikhat ca fangkhat tein kan thawh dih hna la ti kha si. Cucaah nikhat ca fangkhat te kan thawh hna lai. A tlawm tuk nan tek nan tek maw nan ti ṭhat dak ding ka ruah. Kun pawng kun za hmanh ah nikhat a fang thum rong kan kal ko caw. Khrih caah missionary caah nikhat fangkhat ten atu kan thawh hna lai. Hihi thawh kho lo ding khi a lam um lo kan tuak tuk cang. Rianṭuan lomi zong nih food stamp te kan ei ṭhiamṭhiam. Nikhat fangkhat cu kan hmuh peh peng ṭhiamṭhiam. Tarnu tarpa chinchin an rum ngai cu. Fale nih pek a si rih. Cu pinah pension ei tikah khan zaruk ei zariat ei thong ei mi sele nikhat fangkhat cu ai foih tuk ding lawng te kan si. Nungak tlangval le cu kan si dih ṭhiamṭhiam. Cucaah nikhat caah fangkhat te hi i thawh ding bakin cucu dawtnak te he sernak te he cucu thanh kan duhmi hna cu si. Nikhat fangkhat te na thawh i a hlawk tuknak cu chim hna la. Warehouse rian na ṭuan pah cuahmah ko nain nikhat fangkhat te na pek a si si khan cun na ṭuan pah cuahmah lio khan Kawlram lei ah Malaysia ram ah missionary na kemh chih ka si cu. Rawl ei lio mi kong ceih pah lio ko zong ah khan missionary rian ṭuan dai tel cang kha. Na hlawk tuk hi. Damlo sual inn inn i ko zong ah khan a ṭuan cuahmah ti kha si. Fangkhat te na thawhmi kha a kal peng. Cucaah member kan zate caah kan hlawk tuk ding a si ko caah khan khate kha fangkhat te kha nihin ni thok bakin kum dongh tiang cute cu thawh ding in kan nawl hna. Cun kanmah chung hrim nih khua hrim nih tlang hrim nih pakhat ti thlah ve ko seh timi um si cun thong kan thanh ṭhan u law kum khat ca 1200 a si lai i 1200 nan pek khawh colh lo zongah thlakhat ah 100 te khan pek khawh si ko ti kha cute cu thanh kan duh. Rian vialte lakah ar inn tuah si zongah sushi tuah si zongah rian vialte lakah a ṭha cemmi cu missionary rian ṭuan hi si. Cucu thlarau tlaihnak rian a si caah hin cucu kan Pathian nih kan zaten ṭuan ding hrim in Bible ah kamhmi kan si caah CEBC member kan zate hrim nih vancung khua kan hmai hngal khawh ve nak ca ding ah le taksa thluachuah kan hmuh khawhnak ca ding ah dollar fangkhat tein i tel hna si ti kha sawm kan i duh hna. Mah thla thawh ka khin cun inn kip ah kan leng hna lai mission nih mu thla kan campiak hna lai kan leng te hna lai ti zong than kan duh. Cun tangka chuah olnak ca ding ah jail zong tuah khawh kan zuam lai i mah thla chung hin cun jail zong si khawh chung kan zuam lai. Zaangfahnak te ministry pawl kha van kai cia ko u. Cute cu hika hin mission pawl nih thanh kan duhmi si i mission rian timi hi kan dihlak kan ca a si. Pumpak na ca si ko caah zaangfahnak tein tel khawh le kha hmun ah dir hmun khawh ah i zuam cio ding in Bawi Khrih min in kan sawm hna. Kai lawm tuk hringhran. Sini ahcun kan zate Khrihfabu caah thla kan cam hna lai. Kan thlacam ding hna cu tuchun caan ah hika mission kong tampi an van chimmi kan van theih bantuk khan pakhat hnu pakhat hmun ka van chim lai i cucu cu nihin ni ah kan zapi hmunkhat ah kan thlacam ding a si lai. Khrihfabu nih thlahmi missionary hna caah siseh, zumtu thar hna caah thla kan cam hna lai. A pahnihnak ah CBC USA Mission ICBM caah thla kan cam lai. A pathumnak ah Agape Ministry caah biatak tein thla campiak hna usih. Khika chung i ummi kan fanau le hna zong nih luatnak nganpi an co khawhnak hnga ding ca kha thla kan campiak hna lai. Cucun Khrihfabu hi Bawipa nih thluachuahnak tampi a kan pek. Kan Khrihfabu chungin Pathian thawngṭha chim hmunkip ah a kalmi kan nei hna. Kan evangelist ca hna thla kan cam lai. Siasai lo caah thla kan cam lai. Even Mang Cung Nung caah thla kan cam lai i Reverend Enoch Pate caah thla kan cam lai. A panganak ah US ram chung i ummi zumtu vialte hna caah khan thla kan cam hna la ti kha ka van in sawm hna. Macun a paruknak ah atu hi kan EP zong hi mission he pehtlai in Malaysia lei ah khual a tlawn cuahmah lio a si. Dam tein an lam a tluan i an khuakhan lairelnak ah hlawh an tlinnak lai thlacamnak in kan bawmh rih hna lai. A pasarihnak i kan cam dingmi cu ngaihchiatnak kan Khrihfabu chungah kan tong. Ngaihchiatnak a tongmi innchungkhur khar a simi Pi Zaneih Cin chungkhur khar hna caah thla kan cam lai. Bawipa nih tantakmi chungkhur khar hnem hram hna seh. Macun hika ah kan van theih bantukin kan pulpit pangpar dawh tein a kan hlutu nihin zong hi an um. An caah thla kan cam lai. Cucu cu Pi Ni Hmung le Pi Dawt Zi an i ṭhit umnak camtuak kum 30 le kum nga a tlinnak camtuak a si. Bawipa sinah lunglawmhnak an chim. Bawipa nih chantlung tiang hmunmi chungkhur khar a sermi ah hruai ko hna seh. An caah thla kan campiak hna lai. Cun a donghnak ah Ṭhalei Cuai, nu Ṭhalei Cuai nih a nu philhlonak Pi Hniartiak nih a thih taknak hna, a liam taknak hna kum li tlinnak philhlonak ah pangpar hika hin philhlonak a van langhtermi a si. An ca khan thla kan cam hna la tiah hika hmun in ka van sawm hna. A van tam ngai ko natein kan i chinchiah lai tiah ka zumh ko. Kan zate Bawipa ṭihzahnak in dir hna usih law hmunkhat ah thla kan cam ṭi hna lai. Hallelujah, hallelujah, a lian nganmi kan Pathian. Bawipa, kan i lawm tuk e, na dawtnak, na vel ngeihnak hi a lian ngan i a thuk in a sang. Khrihfabu zong kum 25 Bawipa lamtluan kar kan hlang i Bawipa kum 25 lengpi tiang kar hlang kho ding dirhmun zong in Bawipa nihin ni ah na kan hruai cuahmah mi kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Na dawtnak, na vel ngeihnak thawng a si. Bawipa, kan tlin kan tlak lo bu ah a lian nganmi Pathian na rian thiang chungah hin Bawipa kutke tampi a ngei kho ah nangmah nih thluachuah na kan hrawmh. Kan i lawm tuk. Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa nihin ni ah hin Bawipa Pathian Khrihfabu zong mission rianṭuantu, mission rianṭuan kho ve dingin hmunkip ka kip ah Bawipa kutke na kan ngeihter. Nihin ni ah Bawipa hika hin kan mission director simi Bawipa le ka Pathian nung aw kan pastor Reverend Thong Lian nih zeitluk in dah Bawipa hmunkip ka kip ah a liannganmi Pathian mission rian kan ṭuannak le Bawipa le ka Pathian nung zeitluk in dah kan missionary hna nunnak pek in a liannganmi Pathian an nun kar an hlan i an i pumpeknak le Bawipa nangmah an in duh an in dawtnak a liannganmi Pathian nun pek in an cawl an canghnak le na thawngṭha nung an phuan i thaw na chuahnak cu Bawipa nihin ni ah khuaruahhar in na kan hmuh na kan theihter. Kan i lawm tuk e. Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa le ka Pathian nung Khrihfabu ah Bawipa nangmah na kan zaangfah i thaw na kan chuah i a rian thiang ah Bawipa le ka Pathian nung hallelujah na hrawmhmi hna i kan ministry missionary vialte. vialte hna hi Jesuh Khrih Bawipa nangmah na min in thluachuahnak kan pek hna. An nunnak ah Bawipa le ka Pathian nung na Thiang Thlarau ṭhawnnak an umpi ko hna. Bawipa na biatak chungin Bawipa le ka Pathian nung thuam chinchin ko hna. An chungkhur khar an nun hmang hrimhrim in Bawipa. Oh hallelujah. A liannganmi Pathian re a thei i thil a rit i nangmah dawtnak thei loin vawlei cung pumsa duhnak ah nun ai ṭhummi hna nih luatnak an hmuh khawh nakhnga hi na fale hna hmangin khuaruahhar in Bawipa na pen na ram na cu kauhter chinchin ko tiah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam i Bawipa zumtu thar vialte hna zong hi anmah lawng si lo Bawipa na lamkaltu ṭha si ko hna seh. Bawipa cuticun an u an nau caah na lamkaltu ṭha si hna seh. Bawipa an nu an pa caah na lamkaltu ṭha si hna seh. Miphun caah na lamkaltu ṭha si hna seh law cuticun Bawipa le Pathian nung Khrihfabu nih mission kan thlahmi hna an si ah CBC USA Bawipa le ka Pathian nung ICBM mission thlahmi a si ah khuaruahhar in maw a liannganmi ka pa Bawipa vawlei kili pha tiang hrimhrim in na thawngṭha a phuang i na thawngṭha Bawipa le ka Pathian nung zum lotu hna ah nunnak thawngṭha tirawl a pe khomi kan si khawh nakhnga Bawipa nangmah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam a si. Bawipa cu lawng si lo kannih ram chung hrimhrim zongah Bawipa le ka Pathian nung a ka pe ministry zong na kan pek ṭhan i kan i lawm tuk e. Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh. A kan zohkhenh piaktu Adam pa le a chungkhur khar cungah Bawipa nangmah na thlarau fimnak um seh. Bawipa le ka Pathian nung ṭhawnnak he nangmah nih run hruai rih hna. Bawipa le ka Pathian nung dawtnak lungsaunak he Bawipa nangmah nih run thuam rih hna. Cuticun Bawipa khi a ka pe i a ummi Bawipa le ka Pathian nung kan nau le hna, kan u le hna, kan pa le hna khuaruahhar in Bawipa na biatak chungah nun thar chuah in kar a hlang i Bawipa na ṭhawnnak Bawipa le ka Pathian nung teinak nun an hmuh khawh nakhnga ding caah thla kan cam i Bawipa khi hmun i a chuak cangmi hna zong hi khuaruahhar in zumtu nun ṭha ah na hruai cuahmah mi hna kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran. An nun hrimhrim in Bawipa, oh hallelujah, luatnak, Bawipa teinak, ṭemṭawnnak chungin Bawipa an hmuh lawng si loin anmah nunnak hrimhrim hi thawngṭha phurtu Bawipa na fanu na fapa le si ko hna seh tiah an ca hrangah thla kan cam a si. Cu lawng si lo Bawipa Khrihfabu na kan dawt a liannganmi Pathian hi Khrihfabu hmang hrimhrim zong hin Bawipa vawlei kili ah nangmah thawngṭha chim ding in Bawipa le ka Pathian nung na kan thlah piakmi hna na fale cungah kan i lawm tuk e. Bawipa event sailo cungah Bawipa na thluachuahnak na biathli tam chinchin in um ko seh. Event mang cung nung cungah Bawipa le ka Pathian nung na thluachuahnak na biathli tam chinchin in um ko seh. Reverend Enoch pate cungah Bawipa na thluachuahnak na biathli tam chinchin in um ko seh. Bawipa nangmah nih an kephau cu hruai hna law an lamnak kip hi Bawipa khuaruahhar na sunparnak langhternak le a liannganmi Pathian aw nangmah dawtnak a thei lomi hna nih luatnak teinak hmuhnak nun an conak hmun lam ah Bawipa cang hram ko seh tiah Bawipa an ca hrangah thla kan cam ko. US ram chungah a liannganmi Pathian zumtu vialte hna ca zong ah hin thla kan cam. Bawipa hi ka ram hi zumhnak in Bawipa le ka Pathian nung kar kan hlang kan te ko na tein kan hmuh kan tonmi thil vialte hna hi nun rawktu thil tampi an um. Cucaah cun Bawipa kan zumhnak ah a fekmi a liannganmi Pathian thuk deuh kau deuh in na bia nun hi ai tharchuah lengmangmi zumtu ṭha kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa nangmah nih kan hmuh kan theihmi vialte hi a liannganmi Pathian kan nunnak ah cawnpiaktu ṭha bik ah thlaw kan chuahpiak ṭhan rih ko tiah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. EP zong atu hi Malaysia mission he pehtlai in Bawipa khual a tlawn cuahmah lio a si. An ṭhutdirnak ah Bawipa nangmah nih damnak he hruai rih law an khuakhan lairelnak cu Bawipa le ka Pathian nung a ṭha bik na ti le na kan tinhpiakmi ning in Bawipa na duhnak a tlinnak ding caah nangmah nih hlawhtlinnak he hruai hram ko hna tiah an ca hrangah thla kan cam i Bawipa nangmah nih damnak he a liannganmi Pathian an khual lam ah run umpi hram rih ko. Bawipa kan Khrihfabu chungah ngaihchiatnak a tuarmi chungkhur khar a liannganmi Pathian nihin ni caan ah nangmah hnemhnak an chungkhur khar ah um ko seh. Bawipa daihnak nangmah nih run pe hna law tuar khawhnak he an nunnak ah run hruai rih ko hna. Bawipa nihin ni caan zongah hin kan pulpit daw tein a kan ṭamhpiaktu chungkhur khar cungah Bawipa nangmah na thluachuahnak um ko seh. Pu Ni Hmung le Pi Dawt Zi chungkhur khar ah na thluachuahnak um seh. Nihin ni nakin Bawipa a ra laimi caan ah dawt deuh le thuk deuh kau deuh in na rian thiang chung zong bah Bawipa ṭhawng deuh in kar a hlangmi nupa innchungkhur khar si chinchin ko hna seh tiah an ca hrangah thla kan cam i Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan hampiak hna. Bawipa nu ṭha hlei cuai zong an nunnak ah Bawipa nangmah nih run umpi ṭhan rih. Bawipa unau cungah nangmah nan hnemhnak um rih seh. Liannganmi Pathian nung ngaihchiatnak cu Bawipa na sin a rak rami na bia lawmhnak in a. an nunnak cu thlen chinchin hna law thuam chinchin rih ko hna tiah an ca hrangah thla kan cam ko. Kan i lawm tuk. Nihin ni kan thlacamnak kan aunak na kan theihpiak lai i Bawipa kan chim khawh leng tiang kan herh bikmi na thluachuahnak he zong nang nih na kan hruai ṭhan rih lai ti kan zumh caah na sinah lunglawmhnak bia chim buin thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Thei ma, thei ko te. Lam Jesuh a ka hmuhsak, zei bia dah ka herh rih hnga? Ka lunun lio ah dongtlaitu zumsualnak a um hnga maw? Vancung daihnak le hnangamnak Jesuh zumhnak in ka hmu. Vawlei i ka hmuhmi vialte Jesuh ding tein aa ceih. Vawlei i ka huami vialte Jesuh ding tein aa ceih. Ka lam ah ka tha a nuamter, lam vialte a ka hmuhsak. Hneksaknak ka in khawh nakhnga nunnak changreu a ka pek. Ka kal lio i ka bat tikah ka thlarau ti hal hmanhseh, ka hmailei ah lungpi chungin lawmhnak cerhti luan ka hmu. Ka hmailei ah lungpi chungin lawmhnak cerhti luan ka hmu. Ka lam Jesuh a ka hmuhsak, zeitluk in dah a ka dawt. Vancung ka Pa inn ah ka umnak a bia kam. Ka thlarau kha a sa i vancung ah a zuan tikah lamkal Jesuh a ka hmuhsak, zungzal hla in ka sak lai. Lamkal Jesuh a ka hmuhsak, zungzal hla in ka sak lai. Mah le caan tlamtling tein caan a kan hman piaktu nan dihlak cung lawmhnak bia kan chim. Tu cu thawngṭha chimtu caah thla kan cam lai. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, nangmah thangṭhatnak, Bawipa, tu zong a donghnak lei na bia i hrawmnak caan ṭha caan sunglawi na kan phanhpi ṭhan caah na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Na salpa hi Bawipa, nangmah nih kumpi kum 30 leng na hman cang i na hman cuahmah rihmi si. Nihin chun zong Bawipa nangmah nih hmang ṭhan rih. A hmurka le dang Bawipa nangmah nih timlam ṭhan rih law, lungthin na ruahnak timlam ṭhan rih law, Bawipa nangmah nih ṭhawng ngai in Bawipa hmang law, chim ding na pekmi vialte tlolh lo tein a chim khawh nakhnga ding caah le Bawipa chim lo dingmi chim sual nakhnga lo nangmah le hmurka le dang zong kilveng hram ko sawh. A ngaitu vialte zong nangmah thiang thlarau bawmhnak kan in sawm, fian khawhnak Bawipa kan lungthin kan ralpa khuachipa nih a firpiak a kan firpiak sual nakhnga lo nangmah kan kilveng hram ko sawh tiah a chimtu ngaitu caah bawmhnak sawm buin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin chun ah caan ṭha ka hmuh ve caah kai lawm. Nihin chun i kan ruah ṭing dingmi cu Pathian thluachuahmi dinhnak, dinh ni ti si. A Bible caang hi ka van rel ta lai. Genesis ngan pahnih pakhat pathum. Cuticun vawlei le van le vawlei thil vialte cu ser an si. Ni sarihnak ni ah Pathian nih a tuahmi thil vialte cu a lim hna i cu ni ah cun rian ṭuan loin a um. Ni sarih ni cu thluachuah a pek i a dang tein a chiah. Zeicahtiah cu ni cu a thil ser a lim i rianṭuan loin a um ni kha a si. Exodus 20 8:11 Sabbath ni kha philh hlah u, Bawipa caah va hmang u, nan rian vialte kha ni ruk chung nan ṭuan lai. Sihmanhsehlaw ni sarih ni ah dinh ni a si i Pathian caah nan hman lai. Cu ni ah cun ahohmanh rian nan ṭuan lai lo. Ni ruk chungah Bawipa nih van le vulei le rili le an chung i a ummi thil vialte kha a ser hna i ni sarih ni ah cun a din. Cucaah cun Bawipa nih dinh ni cu thluachuah a pek i amah ca rianṭuannak caah a duh. Matthai 11 28 30 Rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai. Ka seihnam kha i bei u, kei cu nunnem le mitoidor ka si caah ka nawl hi i cawn ve u, cun dinhnak kha nan hmuh lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang, tiah a ti. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Voidang ahcun Bible caang kan rel khawh in hin thla ka cam tawn le nihin cu pastor kan pastor Reverend Van Kam Thang nih thla a ka campiak i kai lawm a cung zongah lunglawmhnak ka chim. Nihin ah kan ruahṭi dingmi cu Pathian nih a kan pekmi ni hi zeiti tein dah kan hman ti kha a si. Biahmaiṭhi van chim ka duhmi cu October ni sarih kum thong hnih le kum thong khat le sawm sarih le kum thum ah khan Arab pawl nih Israel pawl kha a thli tein an kah hna. Zei ruangah dah kha ni theng kha an i thim tiah cun Sabbath ni a si. Sabbath ni a si caah khan Israel mi ram pumpi in Judah biaknak i an zulh ning ah cun dai tein an um dih. Ralkap pawl zong kha hriam le nam zong tlai loin takha tein an um i cu lio te ah cun an rak kah hna i i a tawinak kan chim ahcun an thin a hang taktak. Pathian nih dinhnak a kan pekmi ni ah kan i dinh ni thengte i nan kan kahmi hi cu ti kha. Cucaah cun Sabbath ni an kah hna ruangah khan 1973 October raltuknak kha a fak khun, an thinlung a fak khun tiah an ti. Cucu kum thong hnih le kum 20 le kum thum October ni sarih ah khan Hamas pawl nih an van zulh ṭhan i October ni sarih 2023 ah a thli tein an kah ṭhan hna. Lekha zong kha Sabbath ni a si caah khan harsa ngai in an van i chim ṭhan i zing khat ah dakaw 1200 an thih ve cu mu Israel mi kha le fak khun in an thin a lin tuk i Sabbath ni bak ah an kan kahmi hi cu a pui tuk. Cucaah cun nan kah hna zong si le a let bak a let bak in nan kah ve hna lai ti kha ca ṭial loin bia an i chimhmi si. Kha caah khan Hamas he an i kahmi zong kha a fak ngaingai timi kha tlawmpal te van chim ka duh i cucaah cun Judah mi nih hin Judah biaknak nih Sabbath hi zei ruang ah dah biapi tuk ah an chiah ti ahcun sertu Pathian nih thil vialte van le vulei le vulei cung i ummi thil vialte a ser i ai dinh ni si caah kannih cu kan i dinh ve bak awk a si timi te kha an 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 biaknak nih an i cawnpiak i cu an biaknak an i cawnpiakmi kha an zulh le zulh lo nifa tein an i zoh. Le cuti tein cun kum saupi an zulh i Bawi Jesuh chan tiang zongah khan an rak zulh i Bawipa zong kha Sabbath ni ah zeidah a tuah lai? Sabbath ni thengte zeidang nidang i a tuahmi kha cu cuti tuk in an dawi lo, an dawi le dawi lo kan thei lo mu. Asinain Sabbath ni ah cun an dawi taktak ti kha Bible ca Matthai, Mark, Luke, Johan na rel ahcun na fiang lai. Zei ruangah tiah cun Sabbath ni kha biapi tuk ah an chiahmi a si. Sihmanhsehlaw hi zawn ah hin sullam a neimi te cu hi a si. A ba kho lomi Pathian nih zei ruangah dah dinnak, dinh ni timi hi a ser timi te kha a si. Pathian cu a ngaingai tiah cun i dinh a hau lo cu. I din lo in dawh rian a ṭuan peng ko cu. Nihin tiang zong hi rian a ṭuan peng ko. Bawipa nih a timi cu, Bawi Jesuh nih a timi cu, ka pa zong hi rian a ṭuan caah kei zong rian ka ṭuan pei a ti. A ba kho lomi Pathian si, a min thangṭhat si ko seh. Asinain zei ruang theng te ah dah dinhnak a ser tiah cun A muisam keng i a sermi minung hna nih hin dinhnak hi nei ve hna seh law dinh sawhsawh kha si loin dinh sawhsawh kha si loin khi ni i an i dinh timi cu a sertu pa kha ka thangṭhat hna seh ti a duh caah khan si. Hallelujah. Cucaah cun dinh ni kan timi hi i dinh sawhsawh i TV va zoh sawhsawh kha si lo. Ke i thluan i sofa i ṭhut sawhsawh kha si lo. Pathian nih dinh a timi cu khi ni ah cun zakhat ah zakhat in zingka thawhka in zan a ih tiang kha keimah sertu pa kha hong ka thangṭhat seh. Sertu pa kha focus ka tuah seh. Sertu pa kha a ka kong kha ka ruat seh. Sertu pa nih a ka tuahpiakmi kha ruat ṭhan seh. Khi nu nih khi pa nih khin na ka zumh taktak ahcun khi ni ah khin keimah kha ka ruat ṭhan seh ti kha a rak duh caah a si. Cu thil cu theology a thuk ngaimi a si i Israel mi hna nih practical i an tuah tikah khan Sabbath nan ulh lai. Sabbath ni ahcun zeihmanh tuah hlah u, rian nan ṭuan lai lo, an ti hna lai. Legal lei in khan hehchat tiah an ṭem, an ṭem, an ṭem hna lai. Cuti tein cun an tuah tikah kha an i ṭemnak tu kha biapi tein follow up an tuah i dinnak a petu hna Pathian tu kha thangṭhat loin Pathian tu kha zakhat ah zakhat in hmaisuang loin zei ah dah an kal kha dinnak kha an zul ma zul lo timi tu ah khan si. Voi tampi cu pastor pawl nih ah nai pum lo e, thawhlawm na pe lo e, thla na cam lo e kan ti tawn le asinain kan i ralrin ve mi cu kanmah lila zong hi kan chim pah in kan a kan sertu pa hi kan tlolh sual ma ti kha kan i ralrin tukmi si. Pathian caah i pe u kan ti tikah keimah teh ka pe ve maw? Pathian sinah thla cam u ka ti tikah keimah teh thla ka cam ve maw? Pathian sinah thangṭhatnak pe ka ti tikah hin keimah teh ka pe ve maw ti hi nan pastor hna nih pastor hna nih kan kan dirhmun a si ve. Cucaah cun Paul nih a ti bantukin midang kha zuamnak a hung tek u hung tek u ti i a sawmtu pa kha kaltak lai kha ka siang lo le keimah zong kha ka pum zong kai hrem i ka sining zong kai hrem i tliknak ah khan ka tli ve a ti bantuk khan nihin ah hin zumtu hna kan nunnak zongah cutin khatin tuah ding timi tete a um ko nain khanak i a biapi cemmi cu Bawipa a si ti kha kan philh lo ding hi a biapi. Cute cu Sabbath a sullam taktak a van kan chimhmi a si ti kha van langhter ta ka duh. Cucaah cun Sabbath cu a sullam zeidah a si? Kha ni ah khan thangṭhatnak na pek lai i nai din kan ti tikah khan tuan ka chim kha i din i ṭhut sawhsawh kha si lo kai din le ti i chun i tlak te Facebook hna zoh TV hna zoh i zeihmanh tuah hua lo kai din me cu ti sawhsawh si lo e ti worship Pathian kha kan biak lai e ti Cucu Exodus 28 ah ṭha tein a kan chimh. Remember the Sabbath day. Sabbath ni kha philh lai ci aw. A sullam cu Sabbath ni an petu hna Pathian kha philh lai ci. Pathian sinah khan pe u. Pathian sinah khan i pe u, i ap u. Amah tu kha bia u tiah a kan timi te kha a si. Biapi tein. Cucaah cun cu Moses nih hehchet tiah a chimh pengmi hna cu Sabbath ni kha si lo, a Sabbath aan petu hna Yahweh Pathian kha maw philh lai u cih ti kha biatak tein a kan chimhmi a chimhmi hna kha a si. Cucaah cun pakhatnak pahnihnak ah cun zeidah a si? Cucaah cun cu ni Pathian cu Sabbath ni an hman tikah Pathian kha upatnak pek i upatnak a pemi hna paoh zumtu hna paoh kha Pathian minung hna paoh kha hlawknak an hmuhnak kha fiang tein a langhtertu a si. Maka ngan 2 27 ahcun zeiti Sabbath cu minung caah sermi a si ti. Minung hi Sabbath ca si lo, Sabbath tu hi minung caah sermi a si a ti. Farasi pawl nih, Sadusi pawl nih, Judah biaknak nih phun tampi in caan sau tuk Sabbath hi na ul lai, cutin na ti lai, khatin na ti lai. An kan chim tikah, scholar pawl nih an kan chim tikah, kha vialte kha an karhter, an karhter i nawlbia 114 100 renglo zulh ding ah khan an chuah le kha vialte zulh le follow up tuah le an zul ma zul lo ti chat kha Farasi pawl le Sadusi pawl an rian a dih kha khan a sertu pa Pathian focus i Pathian sinah thangṭhatnak pek kha an tlolh. Cucaah cun Bawipa nih zeiti Sabbath ni hi pat minung ca dawh ser si cu. Minung ca ser si. Minung hi Sabbath tangah um lo, minung tu hi Sabbath cungah a ummi a si ti kha fiang tein a rak chimhnak hna a si. Cuti tein an tuah ahcun a tuahtu Sabbath a ulmi hna zong kha sullam an nei, an hlawk lai, thlarau lei an hlawk lai ti kha a chim duhnak a si. Cucaah cun kha vialte van fonh in Khrihfa biaknak a hung chuah tikah Sabbath timi i dinhnak ni kha kannih Khrihfami Jesuh Khrih a zummi hna caah cun zeidah kan tuah ne lai ti kha First century i Bawipa a zultu hna lakah bia a rak um i an timi cu hi Sabbath ni hi kannih cu Bawipa a thawh ṭhan ni hi kan i dinh ni a si lai. A sullam cu Bawipa a thawh ṭhan ni hi kannih Pathian hleice in kan biaknak ni a si lai. Nihin tiang zong cucu cu kan zulh. Cu nun te cu nihin ah hin a kan feiter i Bible chung zongah hi kan kan van ṭial kha Matthai 28 hna, Marka 16 hna, Luka 24 hna, Johan 20 hna kan hmuhmi hna kha an si. Cun pahnihnak ah zei ah dah an van te? Pentecost ni i khuaruahhar in Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ni kha Bawipa ni cu a si. Bawipa thawhṭhan ni kha a si ti. Cucaah cun a sullam cu zeidah a si? Kannih Khrihfami hna nih nihin tiang kan Sabbath ah kan ruahmi cu, kan i dinhnak ni ah kan ruahmi cu, Pathian a sertu pa, kan Bawipa Jesuh Khrih kan biaknak ni cu Bawipa a thawh ṭhan ni Pentecost ni hi a si ti kha hi zawn ah hin a langhmi kan hmannak ka van chim duhnak a si. A si ah zeitindah cucu kan tuah ne lai? Cucaah cun a kan cawnpiakmi cu hi ni cu kannih Khrihfami caah cun Pathian kan biak ni, Pathian kha upatnak kan pek ni a si lai. Cu ni cu a dang tein kan tuah i zei ruangah dah a dang tein kan tuah tiah cun um pah kal pah sawhsawh in Bawipa hi theih thlu khawh si lo. Monday to Saturday cu hehchat tiah rian na ṭuan i na motor mawngh pah zong in thla na cam ko, asiloah rian na ṭuan pah zong thla na cam ko, a fel deuhmi cu mu, a fel lomi chinchin cu kan philh viar. Cucaah cun Bawipa nih hin a kan theih tuk caah a thawh ṭhan ni te ah hin amah biaknak le upat peknak nei hna seh a kan timi si. American ram ah kan hong phan i zarhpini zong ah rian kan ṭuan. Zarhpini rian ṭuannak ram a si. Khika Plainfield ah khin Foxconn timi um le Tuluk company rak si. Foxconn an dirh ka ah khin kan miphun pawl tampi ka rak kalpi tawn hna le orientation zong khi voi 12 bak ka kai ve le a ṭuan lomi ahcun a thei cem pawl ka si lai ka ti. Le an kan i elmi pakhat cu zarhpini an ṭuan lai ti bak si ko. Zarhpini cu kan nih Khrihfami kan si le Khrihfami ca pumh an duh cu teh ka ti zong ah khan pumh an duh si ahcun zarh ṭuan hna hlah seh hi company ahcun an ti. Le Tuluk company kha bantuk company pawl kha tampi an um. Zarhpini ah ṭuan lo awk ṭha lo timi pawl kha. Hmanhsehlaw kan theih ding cu kan ṭuan ṭuan lai lo tinak hmanh in zarhkhat ah nikhat te Bawipa mu zumhnak a ralṭha deuhmi kan ti lai cu cuti ka ti tikah a ralṭhami lawngte nan si ko nain ti a ralṭha deuhmi cu zarhpini ṭuan lo kha thim bak ding si ko pakhat Pahnihnak ah zeiti maw i hrial awk a ṭhat lo si ahcun Bawipa na thangṭhatnak ni kha ṭha tein fek tein i tuah. Hi ni cu Bawipa ka thangṭhat bak lai tiin na thawhka tein na ih tiang kha i tuah law Cute i na nunnak a siamremh na nunnak na sersiam i raithawinak ah nai pek ahcun Bawipa nih ṭuanvo a lak hrimhrim lai. Kannih cu thil a si ciami chungin khin kan hei zul sawhsawh kan dawi sawhsawh le a tiluan hoih in khin kan um sawhsawh le cucaah cun voi tampi cu an ti ning paoh in khin kan um. An ti ning paoh kan Sihmanhsehlaw voi tampi cu zumtu cungnung bik Pathian a zumtu a upattu a biatu na si taktak ahcun na pawngkam he nai kalh caan a um lai. American system pi he nai kalh caan zong um lai. Vulei system pi he nai kalh caan zong um lai. Cucu nihin ah hin challenge a kan tuahtu a si. Cucaah cun kan zumhnak kha rian kan sok i kan Sunday kan Sabbath ni kan i dinh ni simi Sunday ṭuan ding ti si ahcun biatak tein thlacam ta law a ṭha tiah ka ruat. Biatak tein thlacam ta. Hi rian hi ka pa nangmah nih na ka ṭuanter si ahcun nangmah he dinhnak, nangmah upatnak, nangmah biaknak caan a thar in hong ka pe ve, a thar in lam ka sialpiak tiah biatak te i kan au i kan pek kha a biapi tuk ti kha fiang tein a lang. Cucaah cun din amah upat peknak ni hi kan neih hrimhrim a hau. Pahnihnak cu ka chim ti lai lo. Rianṭuan a si. Rianṭuan cu Monday to Saturday kan nei, kan ṭuan dih. Bawipa khi zoh hmanh u law, Pathian hi zeitik hmanh ah ai din lo cu. Pathian hi ka zaw ti zong in call off a tuah bal lo. Pathian hi vacation zong a la bal lo. A di hehchat tiah a ṭuan peng i zan zong a ṭuan, chun zong a ṭuan le cucu rian a ṭuan dan a si le. Cucaah cun ka chim duhmi zeidah a fian tiah cun kan rian hi Bawipa thluachuah pekmi si. Hallelujah. Kan rian ṭuanmi cio hi Bawipa thluachuah pekmi si i Bawipa nih thluachuah a kan pek i hi rian hi tiah kan ti hi a biapi tuk. Company ṭuanmi na si, a dangdang ṭuanmi na si, kanmah le kan rian cio ah hin Bawipa kan ap ta hi a biapi tuk. Zingka te i ṭuanmi zong, chun i ṭuanmi zong, zan i ṭuanmi zong kan rian hi Bawipa nangmah nih nihin zong ka ṭuanpi, tuzan zong ka ṭuanpi, tuzing zong ka ṭuanpi tiah Bawipa sinah kan ap peng hi a rak biapi tuk. Zeicahtiah cun hi rian vialte hi amah thluachuah pekmi a si. Hallelujah. Pathumnak ah zeidah si? I din u ti. Din kan ti lengmang mi hi vei ah phundang te sinain Bawipa nih Pathian bia nih dinh a kan timi cu amah thangṭhat peknak kha a si. Kai din kan ti tikah tahchunhnak ah rawl ulh thlacamnak kan nei. Atu lio zong ministry hruainak in rawl ulh thlacamnak kan nei. Rian na ṭuan caah mi tampi cu an i tel kho lo. Sihmanhsehlaw tam ngai te dawk an chuak cu. Kan hnu zarh hnih chungah minung 160 reng lo dawkaw thla an cam cu. Hei tuak hmanh u. Nikhat ah suimilam pahra, suimilam pahra in thla ni nga in kan thok i atu nizan tiang minung 160 reng lo nih Bawipa sinah thla an cam. Nanmah cio kanmah cio caah thla an kan campiak. Min chim in thla an cammi zong an um. A sangkip zong in thla an cam. State dang i ummi zong siseh, a zawfak zong siseh, mi zei paoh zong kha thla an kan campiak. Zeitluk in dah a sunlawi. Khi suimilam pahra chung khi capo an sai lo cu. Khi suimilam pahra chung khi zeidah an tuah? An focus mi cu Pathian bak kha si. Sertu Pathian, Yahweh Pathian, kan Bawipa Jesuh Khrih a nunnak kha focus tuah in suimilam pahra chung thla an cam. Cucu Baibal nih din a kan timi sullam cu si. Ca cun biakinn chungah suimilam pahra theng na cam lai tinak hmanh in Bawipa he hawikomhnak kan neihmi evangelist pakhat nih tette khanmi cu Sunday lawng hi kai za lo ti. Cucaah cun zarhkhat ni sarih ummi ah hin Sunday hi chun nitlak te Bawipa ka focus pinah nidang pakhat hi ka thim i cu ni ah cun ka thawhka in ka ih tiang Bawipa kha ka thangṭhat e ti. Bawipa sinah Bawipa hihi nihin hi kai din. Midang na thawngṭha ka chim hna lo. Midang zong crusade program ka suai lo. Nangmah sin bak ah ka ra hi tiah ka ti e ti. Ai dawh taktak. Khatiang tiang a tuahmi zong an um. Cu lakah cun zarhpini suimilam pahnih te kan i pummi te hna zong kan ni Khrihfabu kan chim ahcun video hna i thla sehlaw a ngumi hna kan um sual hnga maw, capo sawhsawh an um ṭhumi hna kan um sual hnga maw, a cell phone hna a dekmi hna kan um sual hnga maw ti hi ka phang tuk. Hi suimilam pahnih te hi cu zakhat ah zakhat bak in Bawipa kha focus law, Bawipa sinah khan na lung kha i phum law. Atu ah nan ka zoh dih ko nain minung lungthin a hrokhrawl ve ning cu a kenkip ah na lungthin cu a zuang kho. Kan puṭhing nih hin vei ah innka hong kan bawh selaw eh annih anih nu khi a zuang hi te hi eh a pum cu vei ah biakinn chungah ṭhu na ni a thinlung cu a zuang diam ko te laundry pe a va tuah ko hi ai a rian kong pe a lungre thei tuk hi tiah a ti men lai cu. Thlarau ram cu khakha si u le nau na cucaah cun taksa thinlung thlarau in Bawipa sinah dawtnak na langhter lai ti tikah khan zeidah si na pum lawng na langhter lai a ti bal lo, taksa thinlung thlarau a ti kha aw. Cazin kan taksa kan thinlung kan thlarau in hi Bawipa ni hi biatak tein kan hman a hau. Cu lawng si maw si lo. Na rat hlan zongah, na rat hnu zongah, hika biakinn i na chuah hnu zongah hin nihin ni cu Bawipa focus ni, Bawipa tiah kan ti lengmang ni ah cang sehlaw ṭha. Bawipa nangmah ta kan si hi, nangmah minung kan si hi, nangmah kan in biak hi ti kan ti lengmang caan si sehlaw a ṭha tuk. Cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi cu a si. Kha Bawipa nih zeitindah a kan ti? Jesuh Khrih nih Matthai 11 chungah a chimmi te hi a ṭha tuk. Hi Baibal caang ruangah hin mi tampi, mi tampi an i thleng cang. Hi Baibal caang hi Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ciammam i an i thleng. Matthai 11 retheimi phurritmi vialte ka sinah ra u ti. 28 chungah cun zeiti a kan sawmnak rethei le thilritmi vialte ka sinah ra tuah u, dinnak kan pek hna lai ti. Dinnak kan pek hna lai ti. Cun pahnihnak 29 enak a timi cu ka seihnam kha i bei u, kei cu nunnem le mi toidor ka si, ka nawl hi cawn ve u ti cu. 29 30nak ah zeiti kha cun dinnak kha nan hmuh lai, dinnak kha nan hmuh lai ti. Dinnak kan pek hna lai, ka sin i rami paoh cu dinnak kan pek hna lai i dinnak kha nan hmuh lai ee ti. Zei dinnak dah a si lai? Taksa, thinlung, thlarau dinnak kha a si. Zawt Pathian a rak zultu hna nih hehchet tiah an rak tuah khawhmi cu Sabbath ni va ulh le rian ṭuan lo kha a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan pekmi cu zeidah a si cang? Dinhnak, taksa dinhnak, thinlung dinhnak, thlarau dinhnak kha a si ti kha fiang tein a kan langhter. Cucaah cun u le nau hna, A donghnak ah pakhatnak kannih Khrihfami caah cun kan Sabbath hi kan i dinhnak hi Jesuh Khrih a si. Hallelujah. Khrihfami kan i dinhnak kan Sabbath cu Jesuh Khrih kha a si. Zeicah amah hi dinhnak a ngeitu pa cu a si. Mi fapa cu Sabbath bawi zong a si a ti kha. A chim duhnak kha a kau tuk i an thei lo Farasi pawl nih an fiang lo. Nihin tiang zong hi zumtu hna nih hin a fiang lomi kan tampi men lai nain nihin thawk in kan fian dingmi cu kannih Khrihfami kan i dinhnak cu kan Sabbath cu pakhatnak ah Jesuh Khrih a si. Hallelujah. Pahnihnak ah zeidah a si? Pahnihnak cu cu Jesuh Khrih nih a kan dinhter. Jesuh Khrih timi kan dinhnak pa, kan thangṭhatnak, kan biak ni, kan Sunday Bawipa ni tiah kan ti lengmang mi hi Bawipa ni tiah kan ti lengmang mi hi sullam a nei. Hi Bawipa ni hi zeihmanh nih a chut kho lo, zeihmanh nih a thleng kho lo, zeihmanh nih a airawl kho lo. Hi Bawipa ni hi kan Sabbath simi Jesuh Khrih ni, Jesuh Khrih kan upat ni, Jesuh Khrih kan biak ni, Jesuh Khrih thangṭhatnak kan pek ni a si. Pathumnak ah Bawipa nih zei ti kha Sabbath ni ah hin zeidah kan phung nih tuah a onh e a ti. Maka Maka pathum chungah fiang tukin a chimmi cu Jesuh cu pumhnak inn ah khan a va kal ṭhan i cuka ah cun a kut a zengmi pa pakhat a rak um. Jesuh cu zeitindah sual kan phawt i kan phuat khawh lai ti a bawhmi hna kha an rak um i cu hna nih cun Sabbath ni ah hin aho tal a damter hna hnga maw tiah ṭha tein an rak ngiat. A kut a zengmi pa cu Jesuh nih cun a thawh i, Hmailei ah hin ra chuak tuah tiah a ti. Cun mizapi cu a thawh hna i, Kan phung nih Sabbath ni ah zeidah tuah a kan onh? Ṭhatnak nan tuah lai a ti maw, ṭhatlonak nan tuah lai a ti dah tiah a ti. Bawipa Sabbath kan nei cang i cu Sabbath ni cu nihin bantuk te hi amah thangṭhatnak kan pek i pathumnak ah cun cu ni ah cun ṭhatnak tuah kha a onh zungzalmi a si. Evangelist pa pakhat nih a chimmi cu zeidah a si tiah cun nikhat i ka ih lai ah ka ruahmi cu nihin chun ah aho tal an lung ka fahter hna maw asiloah aho tal ka bawm hna maw aho tal thla ka campiak hna maw anih nu anih pa tal hi thla ka campiak hna maw ti kha ka ruat ta e a ti. Dr. Billy Graham tuanbia kan zoh tik zongah a ih lai ah a tuah pengmi cu khakha a si. Nihin ah hin ahodah ka lung a lung ka fahter i asiloah ahodah ka bawmh hna, ahodah thla ka campiak ti kha a si ti. Bawipa nih Sabbath ni ah hin thil ṭha tuah u a ti maw, thil ṭhalo dah tuah u a ti tiah a hal hna tikah ahohmanh nih an let ngam lo. Kum 18 khuachia nih a tuahmi nu kha a damter i cu ahcun zeiti kha Abraham fanu kum 18 khuachia nih tuahmi hi hihi ka luattermi hi thil ṭha kan tuahmi thil ṭha na tuahmi ka tuahmi a si ti kha a kan cawnpiak. Cucaah cun pathumnak ah Sabbath ni na hman tikah Bawipa thluachuah pekmi dinh ni na hman tikah hin midang caah a ṭhahnemmi kan si nakhnga kan ram le kan miphun caah ṭhathnemnak a herh tuk rih. Na pawng na kam ah ṭhathnemnak a herh tuk rih. Na chungkhar chungah ṭhathnemnak a herh tuk rih. Nangmah le keimah kha mi ṭhahnem si ve hna seh ti a kan duh. Nangmah na a fanu a fapa kha mi ṭhahnem si ve hna seh ti a kan duh si. Cucu Bawipa nih thluachuah a pekmi dinh ni kan hman ni le kan hmuh ning si hram seh law Jesuh Khrih hi kan i dinh ni kan Sabbath a si. Nihin bantuk Sunday Bawipa ni hi amah zakhat ah zakhat in thangṭhat ning ah a kan pek i kan nunnak hrimhrim ah thil ṭha tuah ve ding kha a kan fialmi a si. Cucu Pathian thluachuahmi dinh ni kan timi a sullam a si ko timi te kha nihin kan chim khawh tawk siseh law kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Siseh, kan zapi kan dir lai. Thangṭhat thlahnak hla kan sa lai i thluachuah peknak kan caan kan dihter lai. Tu Pathian a Fa Jesuh le Thiang Thlarau Vanrang toi le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu nihin a tlang thiang a ra i thawngṭha i hrawm i a thangṭhatnak petu u le nau kan dihlak cungah atu le zungzal in hmun caam chin ko seh. Amen. Amen.